Mashallah. Wasi uhawo ndo waritsesao, si rilo hashiri rimarulwao, randzo rifundwa nizo ridjuwao, siasa ifwambu ndari remwao, rema ndro uheze ndro basi tso zina ndro. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa endra pvuwitsu haho. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa nesa ipvundzi haho. Zingara ndro, usihe ndro, djuwa endra pvuwitsu haho. Zingara ndro, zingara, usihe ndro, djuwa nesa ipvundzi haho. Wangalizi watukufu mrishiliyao, mrangaliyao makateri zamba yanu. Waishilizi watukufu mrishiliyao harumwa ye Facebook FM. Waishilizi watukufu mzirishiliyao harumwa ze radio za mabavu ikayao nyi udjifunga tsana ne Facebook FM ili udunga ye mipango yahatru mbali na mbali. Randzi nyi mridungao harumwa ye Mitsamihuli FM, nyi mridungao harumwa ye GRTV ya Mbeni, na neze site mbali na mbali ikao nyi uridunga habari za Komori, Komori Info, na neze baadhwi za radio ikayao nyi uridunga ili utsambaze matangazo yanu harumwa ye dunia. Hama nde namna ramnikani miadi ya ukana pvo tsane, na ridjoka pvadzima na Docteur Sunu Hadji, ikayao wende ahali mashawiri we mhuu wa daula ha daraja za unono, na ha daraja za unono. Na wadjau, ili ridje ritsimba pvela sinaye, omvo uhusuo ye hawa siasa ivumiyao pvanu ntsi dju, baanda wakomori wendji wakana nora harumwa ye Facebook FM. Ridje rihadisi mbapvi, na sina mwana Mndzuwani ikayao ngende na Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, ili yaunishe mbapvi wakomori wadjihundra hundani, nano pvondze ye hawa siasa ivuma pvanu ntsi dju. Kwezi bwana Docteur, karina kawala harumwa mdjitamko hatru ka mwanama Ali Abdu Mkubwa mwinyi uzingara madjumba mndro, mimi Ubaidillahi Uliwa Mshangama, mwanama Abdallah Abdul Hassan mudiri jimla wa Facebook FM, ngamdjo hunika ze segondi 12, ulauliye wakazi, upveze ntsosa neze salamu usoni mwa wandru ikayao ngwarishiliyao, ngwarangaliyao makati yanu, ngeri djeri ndji harumwa ye masuala mshindzi ikayao riyapanga ridje rihadisi ndasi nawe, kwezi bwana Docteur. Marahaba wendji. Zo kweli, mna wakati wani muntsaha ndrongowe harumwa matangazo yanu. Tsashinda napara inafasi, mana wamupvendza na ivo la mission nifanye, tsipvendze naka dispersé. Donc, wakati ule rika harumwa dialogue, tsika co-président wa dialogue, tsakana mashaurishi yangina kati de dialogue ifanyishihe, hata upvahani tso wasuliwa. Wakati wo na kati malidza zo, tsapvo la mission yangina, ntsojua nidjitekeleze mbele za watrangazadji. Uhusu iyo lazimu ndrongowe hau jumla wa Ikomori. Katika umbane, wami mwana Mkomori. Nadjitolea, mana tsifanya siasa, siasa iyo ya utsaha arifanye maendeleo mema, ya utsaha ruundre, ya utsaha rendese mbeli ntsi. Sisi tsina ntrongo kati ndo ubushuria, ka kila khair intsi yatru. Mwezi Mungu adjaaliye mwezi wa malide unu ikao mbane ri ufanya ha mfumbatro, ri mswalia Muhammad swallallahu alaihi wasallam alayhi, rifanya zitrongo zo pia, haumia zidua, haususulia Mwezi Mungu aripve zindjema, Mwezi Mungu akidjaaliye kamba zidua zo zontsi pia zikubaliwa. Pvapvo, tsiregea, wami mtru wa siasa, urongoa pvapvo mba, wami halmashawiri wa rais, uhusu iswiha na protection sociale. Ni mfahamisho wa wanadamu uhusu mawadi na zadunga. Be djau wami secrétaire général adjoint wahe mouvance présidentielle. Nsikiri mba zitrongo zo, zo ntrongo muhimu, ya lazimu kamba msizijua, tsi basi. Wami président wa idjanibi ya lijua, irongolwao jua démocratique. Wale lavavo. Ngilo yavo. Basi, absolument. Sabu mouvance présidentielle yo rilio, nera harumwa lidzina lahe lijua démocratique. Suku karisifanya fusion, riparanyise, rifanye parti ndzima, au riuwe iyo ribuwe yangina, itsojua ikiri, be alimradi leo, oli hali rilio, muvendza toujours zitrongo zike clair, wasike vavale, wayanyamia, wayaheya. Voilà. Donc, zisina suala mba muhimu, au tsi muhimu, wami tsidjitolea nifanye siasa. Nakati natolea nifanye siasa, vavo tsamberiza wanadamu, tsamberiza dunia, tsamberiza watrangazadji, tsamberiza ka kila mwana raiya ikao mbane ana suala tsandziselo, au ana ntrongo mbane asuna mba lazima anambiye yo. Yo nde hali ya lazima nike. Assalamu alaikum. Naam, bwana docteur, kikawaida, ukaya pvanu unu msomo ni wandru wa siasa, ukali mpalashio, adaniri kwandza ridjuwe faliki nuru ya siasa yahaho, uyalisa ndapvi ngwandzo rudenda, nde politiki mshindzi yahaho, keni mdru ufanyo politiki hahana faliki. E faliki yahaho nuru, ya kipolitiki yahaho. Hwandisadje ngwandzo rudenda, e tafsiri ya siasa shinu ndini, bwana docteur? Arani, lazima mdjuwe mbane tsalisa siasa wakati wa liswali. Wakati wa liswali, tsika jeunesse révolutionnaire. Mtsuzo ndrongo mbane, uwo nde mtru andiso nsomesa siasa handani, mana tsika na maha 15 wakati uwo. Ha? Ma jeunesse révolutionnaire, umongozi akaurisomesa isiasa manayo. Ha? Hukamba ne, iyo nde wendesa mbeli intsi, nde upanga intsi, nde ukilia mbeli intsi, wakati kamba ne wanantsi wa ukubalia uikilie mbeli. Donc, nyangu wakati uwo, ifaliki hangu siasa progressif, yani progressiste, yani tsina maonezi ya maendeleo ya ujumla. Ha, ya ujumla, hususwan ya waweka mbani watiti, ya weka mbani nde waka mbani wakati mwengi nde watambia wa harumwa ntsi. Apvo, nyangu wakati uwo, ralawa harumwa liswali pvao reregia malikole rende risomo. Tsende likole, tsisomo, ta tsende harumwa zilikole za dju, ta msijua fete mba mi ndo cardiologue wa handa wahe Komoro. Donc wakati naregea, mtru wa siasa napatana nayo, hauka mbane ya maonezi ya kololana na maonezi kamba ne na kofikiri mba yedi ya lazima ni ya kiharumwa intsi yatru, nde raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mana suku ya handa raona namna waye anambia mba atsake président ili atukuze akili, atukuze na wendza akili. Tsuno mba iyo fikira ndjema. Be kabla vavo katsi créer na parti politique ikorongolwa Iwanga, ikao mba ne wananya wengi rika umoni, wao ma jeunes cadres na wao. Donc, nyangu vavo ifaliki yangu ya siasa, nyangu wakati wa liswali, toujours les aspects progressistes, yani namna ya huendesa mbeli intsi, hahu dungamana na sa wanadamu wontsi pia. Harumwa ya maendeleo. Donc, kakila wakati kamba ne upvezo wa matso wa vavo, wamusaidia isiasa iyo. Ile mana mba ne wakati mwengi, wamushughulishia beaucoup plus na zikao mba ne za lazima nizifanyishe harumwa intsi, na zinkengele uzo za siasa. Be sikira mba nyangu wakati wa liswali topare leo, tsifanya i parti politique ya Iwanga iyo, tsidungamana na Ahmed Abdallah Sambi, tsija, tsidungamana na Colonel Azali, Imamu Azali leo, ha? Na nambiana mba wakati ya i Azali, tsika mwandzani muhu wahe. Tsika mwandzani muhu, be tsaka ngia harumwa i siasa yahe, yahusu i CRC na iyo, be tsitrendu ya mbeli, par exemple, za membre fondateur wa université ya Comores. Ha? Tsitrendu ya mbeli l'école de santé, ya ukamba ike ibwala ibulwa. Tsitrendu ya mbeli réforme yahe PNAC. Ha? Tsitrendu ya mbeli zi transformation nyengi harumwa isu ya uvele ha wantru ndo wasomese wa formation za dju za spécialité nazo. Donc, tsifanya hazi na waye wakati uwo, be, tsi ya siasa beaucoup plus technique. Leo, ra harumwa siasa ndzima. Mana si soutenir siasa ya président Azali. Ija, hauka harumwa deuxième tour ya 2016. Ha? Harumwa deuxième tour ya 2016. Rakaridjadja iho, bwana docteur, rikwandza ridjuwe efaliki jimla he siasa mshindzi. Apvo karidja kwandza rirehanye iho ridja bwana docteur. Naam. Bwana docteur, kwandza ridjo ka wendji ngwaoneso kaya, Wende dokteri wa mwando wa pvontsi dju pvanu, waheze bwade za roho. Warongoa uno kaya, rangu nde makati ya Sambi hudja, huledjeza ye hazi ya udokteri, hudungu ye siasa hakuu. Warongoa uno kaya, huka mdzima mongoni mwe domaine yahe hazi yahaho, yaka uregeleze problème zaka ne maraya heze bwade za hatwari izo. Sha ngwaonesao kaya bwana dokteri, epvanu za barindrini, waledjeza ye cabinet yaho, ya clinique yaho ya kidokteri, washimia ye politique, wandru waono kaya e domaine yaho huirentsi, na ngapvo problème zindji za roho harumwa yentsi. Eri kwandza ridjuwe, epvanu ba ye clinique yaho hudungu ye siasa, hau ngapvo ye siasa ne domaine yaho ya unono yaho, mana ngwaoneso ka hubandone utwabibu hudungu ye siasa, na apvo ye siasa ketsu bali ya marunda par rapport no docteur. Ani eri kwandza ridjuwe uke clair baina ze janibu zizo mbili, bwana docteur. Marahaba. Ntsimaliza i cardiologie Farantsa en 1993. Tsidungu zi jarada pia za kitwabibu, ha, tatsi wasuli shon shongola praticien hospitalier. Odo wakati narenga i décision ya urentrer Comores, na vavo ngasi 1997, vavo kutsu Ndzuwani usihia. Tsirenge décision ya urentrer Comores, mana tsi, mana tsidjambia amba, na ipara i jarada orde iyo, na motsa nibaki Farantsa, tsitso djivatsena wakati horedjea Comores. Mana maesha yangu, yatsoka maesha yapangiha, shi Farantsa na Ufarantsa, Farantsa. Pvalo tsirongoa amba pvanu rapara pvanu lazima niredjee, niendese, nisaidie ntsi, ima naredjea ntsi dju. Kati naredjea ntsi dju, nsuki mwa mweshi pia taabu ndrubwa vuki wa madina sipara. Mana kapvaka nyangu, wa mhuri kama nidjensere harumwa i milieu ya madocteur, mana, hasira nyengi wakati wa kutuzi, na zao Ndzuwani nazo. Bon, be alimradi, tsidjiva kubela wa mwenyewe. Amba ne kati fanya hazi harumwa i Komori maha 10. Tsotsongeza, handani wantru wanudjuwe ba, effectivement, wami docteur wa mawadi ya roho. Ya pvili nilipve deni, mana kati ravele harasoma, nilipve deni ya msomo ika mbali nasomesa. Be wajau harumwa i hazi yangu uyo, nisilishe tu, be nitsahe pvwaformewa ma cardiologue wangina, na service za cardiologie zike. Ntrongo yetsi djiva maha 10, amba itso shinda rifanya, alhamdulillah. Rishindi wakati uwo ripveleha, wananya waili, ha, wandru ndo wafanya cardiologie mdzima Ngazidja, mdzima Ndzuwani, wa Mwali Abu Zudza afanya pédiatrie, mana rika ripare vyumba ke wararu. Waende ribua service za cardiologie, ritsahana, ritsahe sirikali, waritsashana zombo riti harumwa service zo. Amtsidjola harumwa dago la siasa. Ha, wadjomba, wananya, pia siasa yo iya, nyangu maba koko hoho hata uwasuli leo. Donc, nakodjuwa amba wakati ntso dumba harumwa ze habari. Donc, nsestime ba tsifanya zangu za lazimani, uhusu ili fuvu la lazimu nitowe harumwa entsi kadjeli chashi. Et puis, tsi essayer, nivunguze mpapvi taabu itso komane, na ikatsi lawa, itso djo mkinishihe. Mana pvwa cardiologue, harumwa entsi hunu, na Ndzuwani, na, zo kweli, yani, tsisomo hazi, ke lazimu ikambe hazi yo nitiao nguvu. Be, tsirongoa wana matizo la harumwa dago la siasa be kayatosha. Yani, zinguvu zangu, tsidjambia nyangu wakati nakosoma, amba, neka tsina ntrongo lazimu nifanye harumwa entsi yatru. Nomufanya hali hata iswiha yentsi ilamuhe. Tsisomo Farantsa, tsifanya hazi Farantsa, harumwa zilopitali ndribovu. Natsopvendza nadja uhalele wantru wafanya hoho, ni hale lazima nifanyishe. Yo, bila shaka, kapvatsi ntrongo yangina, katsi ndo ntru wele wamba ne siasa nde yendesao ntsi. Kapvatsi namna yangina, katsi nde iyo. Siasa nde yendesao ntsi, be lazima siasa ike ndjema. Donc, tsidjambia amba wanu hubaki ni critiquer, msaidie, na wao, na wao. Sababu wana, bora ningie nadja, ili nitowe yangu mafikira, nitowe langu fuvu, lala, ndo tsoshinda ribuze ntrongo. Msikiri mba hwendesa ntsi, na ubuza ntsi, tsi ntrongo nyangu, wala kaifanyishiha kila moja. Ntrongo nyengi zifanyishiha harumwa imaha ini rilo nayo pvanu, be kazatosha mana Wakomori kawasi satisfait. Amba zo ikomba ndo walio nazo, zo zi Ha tafsiri ukaya pvo ho, hu abandonner clinique ngodunge siasa. Tsi abandonner mana, bon, wami uvendza nike pragmatique, yani uvendza tsipvendze nakana mundru hunu na mundru hunu, yo tsi dji ntrongo iyo. Wakati nakubali amba ntsitrendi ya mtru wa siasa, wa utsutsu djuwa nakana clinique, nakana mwade na iriwa, amba pvale pva mwade kaza stabiha, Ndrongo amba hata harumwa bundjilio. Ndrongo ya hata harumwa Conseil des ministres. Non. Ndrongo iyo ka lazima ni, donc hayi lifikira lo, tsibaya i clinique, tsibaya i cabinet, tsongo amba ne, nsifanya i siasa. Niwane harumwa i siasa neka, tsende tatsipara kati mba, tsilemewa, au tsono mba, zo nifikirio kasikiri, au tsono mba, tsishinda nafanya ndrongo amba, écoute, amtsa kono hazi. Tsaja harumwa i siasa, mana nsienda mbio nipare poste, nipare shaula nle. Non. Tsaja harumwa i siasa, mana tsina mafikira ntsani yafanya. Sino muhono wangu, na ankili yangu, na sho nasoma, sho tosha shinilisa. Shinilisa. Ukaubaya ye cabinet, udunge siasa. Ukaube cabinet ukaya, e cabinet kedjakana mapesa mendji, e siasa nde djo hutini ya mali, hau ukaudunge siasa, ukaufanyiye yentsi. Ani ngandzo ke kilero pvanu yapvo. E mana eka mdru hakana magazi, mana ridjoka, ze baruani, za libazi, ze idi na dhwamu, wakaubaya ze magazi zahao, waremwa impôt hata ne biki, kapvadjaka shwa, wabaya, ani wafetishiha. Wewe hobaya ye clinique udunge siasa. Hono kaya ye siasa ngiyo na mali nyindji, raha ne clinique makiliya waka washashi, ani au hukono kaya ngo ibayo, wende wafaidise ye ntsi, be siasa ngodjo développer ntsi. Ani, ngandzo ke kilero pvanu yapvo, mana hwambwa we docteur wa mwando, harumwa ze mbwade za roho, ukawa woshera wedje undra wananyuho. Hwambwa leo baya ye cabinet udungu siasa, mnungo leo ka, siasa kedja, ani ye cabinet kedjaka hutina mali, uka udunge siasa ba nde djo hutina mali, eka karidjelewa nayi. Très bien. Ntsudjibu avec vraiment clarté. Lazima udjuwe ma salaire ya mwiso yangu Farantsa, 8000 euros. 8000? 8000 euros. Yo 4 millions, non, 4 millions. Mwezi. Mwezi. Komori pvani, katsina dja pvani, wami ndo docteur wa hali la karani. Wala wamutsaho none, lazima wandise 35 000 huzunguha 50 000. Yo, tsi consulter halo hata, isuku nabaya tsibaya, hau modèle u. Donc, ntsanu hambia mba, na wahidja harumwa salle d'attente, tsamini mba, paro para mba, kapvatsi mdru. Be, wandru wadja ya mtahule. Mana, wamuvendza nifanye hazi yangu, hali ya lazima. Wakati nadja pvanu, tsivingi izombo za lazima nze hazi. Wami tsi consulter ha stethoscope. Bo consulter ha izombo za mawadi yaro, ha ujumla wazo. Mana tsinazo tsitsaha, zama. Donc, katsidji hentsi mba ne, lopitali nsenda, nconsulter, wa, kama kawasina zintsida, hayi 1500. Be harumwa cabinet, mdru moja, nadji mdru mba ne, ana pesa, kaomba ne mdru uwo, atsaha pashiye de kasi pashiya da shanone, d'ailleurs, wengine hao wahidja ya nono, wakono ambela basi wakono njo rendeni. Sababu na mana zo wafanyiwa zo zitosho, na mdru uwo kamwe uwo, wasumdjuwa mana hali kadha, hali kadha, hali kadha. Donc, i cabinet nyumba ini tsi ifanya wakati wa i cabinet, sababu na nyangu suna tindi ya ministre, tsaka tsina parapela ngina wangu. Voilà. Maesha yangu jumla tsi ya undru wakati nifanya zangu, nyangu nifanya siasa de mana salaire na iyo. Be ntsukina mba yo sacrifice. Yo sacrifice. Donc, uhusu ya mapesa nako yapara, de mapesa ya wakati ndio na clinique, de wakati ndio na cabinet, de wakati ntsorongoa pvanu mba bon, ntsi lawa ndedza Ufarantsa au Maurice au djau, mana pvontsi ntsoenda wakati ndio praticien hospitalier. Ntsofanya hazi nipare pesa, za nilazimwani, za stahiki. Mana tsi praticien wa pvo djana, de praticien wa hale, ikiwa ngatsina expérience. Kudjo ze zombo. Udjo, tsina ne zombo zangu. Ana apvaha ya kudja huza ye zombo. Non, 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 tsinazo. Ngizo yapvo. Ngizo yapvo. D'ailleurs, tsi afikiana ne association yangu AC, amba wani aménager mwana cabine, nidjuwe ni consulter d'une façon humanitaire. Yaani, siku mbili harumwa mfumo, ntsoona wanadamu, hama prix mshashi. Be isi kamba ne, mana wao wastamba, wantru quand même riwaone. Donc, tsikubali ndrongo iyo, rasi préparer harumwa e bureau ya AC, e association, pvwake mwana bureau mba, mkini mfumo tsanu na mfumo ntsi, ntsoshinda nifanye mwa consultation, wa wantru wa titi, sababu na ha be ntiti, ne ikamba ne ntsi rapporter ndrongo harumwa e société. Donc, i problème, tsi de, yaani, mapesa, de harumwa e cabinet, na harumwa e clinique, sha tsi de siasa. Tsi de siasa. Siasa, ministre, oh, djuwa ministre, salarié, à l'époque, ka 800 000 francs. Leo, il y a 1 million, peut-être quelque chose. Conseiller, il gagne 400 000 francs, hein, et chaque conseiller a gagné. Sha pvanu kapvo dhulumu wana ne famille. Non, pvani mkana baraka, tsirongoa pvani mba fidia, tsila fidia, au tsaha, mana tsina yakini. Amba ya mafikira nilo nayo ya uhusu mwendeleo usoni wa intsi na hususwani iswiha. Ndrongo iyo ina muhimu. Na mwangaliye trajectoire, msifikiri mba tsifanya nyingi, harumwa zitrongozo. Kasikiliza tsanganya fetre. Kasikiliza tsanganya fetre. Be nyengi zifanyishiha. Nyengi zifanyishiha hali ya ukamba ne, ramu kamba nde, leo rishinde ridjipange, ritsoshinda riende usoni. Haizo ikao amba ne tsishinde tsizipuse. Nyangu wakati nilio harumwa lopitali, harumwa wakati nilio na kliniki, ta njo ntrende, nike directeur wa formation en santé, ta nike titulaire wahe i école de santé, ta nije ntrende ministre wa santé, ta nike conseiller leo wa santé. Zikiri mba, ntrongo nyengi rishinde rizifanya, rasa, karapara i niveau ya lazima ni rongowe mba isiwa yatru Komori ya ndjema, mana, c'est bon. Be, izi muhimu za vavo. Zimuhimu harumwa wantru ikao amba lazima waformewa, zimuhimu harumwa majumba lazima ni yake, zimuhimu harumwa izombo, trongo yabaki mpangishio. Wantru wapange namna hata itsongeze izo ikao amba nderilo nazo, na wantru ikao amba ndo wafanye hazi ya lazima ndo nazo. Donc, tsi regretter. I hukamba tsilishi kliniki na i cabinet, tsiregea, tsila Farantsa, tsiregea hunu, tsi regretter ndrongo zo mana nsikiri mba zo razifanya, tsinya, tsi mashiteku, na hasiri na i anzima ka Mungu avendze mwezi narinike wayi, hufanya tsena zaidi, hautsaha toujours, riendese mbeli ntsi, be uswani tsena hayi domaine yangu. Naam. Raha ubaidi ye djandje masuala ya kipolitiki, naam, hauka pvanu hundjia, ya ukaya hurumishiha directeur wahe santé, hurumishiha honesa hata imiva ya kisanté, hata udja ministre wahe santé, wakati Ahmed Abdallah, Mohamed Sami, ndapvo arendeha ministre wahe santé, o wakati wahe transition. Ori kwandza ridjuwe mana ndo woneso ukaya, e lapitali El Maarouf, ho tomo hamanani, no wakati Docteur Sunu Hadji yaka ministre wahe ye santé. Yo ndo wakati sura wahe lapitali yaka uminyiha. Yunisho ukaya pvadja matériel ya El Maarouf, o wakati waka ministre wahe santé, hama scanner, nge nkunu ukaya o wakati wewe waka ministre, hurenge ze matériel ya izo, huzipve harumwa ye cabinet yaho. Wakati wamfikiri ukaya yaka directeur Razida, ishanshi hukaya Docteur Sunu Hadji, harenge ze matériel za El Maarouf, upvadje scanner, na matériel ya magodoro na zitranda, harenge habaliya hendza harumwa ye kliniki yahe, na izo za El Maarouf. Haka udédouaner zindru zahe kliniki yahe, ha isimu yahe El Maarouf. Ze ndrongo izo eka zo kwela uzo ndrabo, mana ngarangaliwao no ulemengu, rikwandza uke clair djuu mwa le panda ilo. E ya pvili urudi ridjimlisize bila, mana eka hwamba hufanya ndrongo wo grandisse wo unono, hufanya étape yaka ika wo unono ika ubidi dungerele. Yapvo kedja tosha. Apvo ngandza ombo uka husomesa wana fulani, hutowa formation ya wana fulani nende wasome, huwanila bourse fulani nende wasome, ye lapitali huyonesa mva fulani, sha kedja tosha urambiyo ka esa wakapvo hubuwa wo unono, ana kedja tosha. Ngandzo uke clair urambe zo wafanya, nele tuhumo la uka huranganya matériel yahe lapitali, urenge scanner, hwendzaho ho cabinet haho, hudjimilikisha, ngandza na misaada ka hudja, waka urenga wewe ha kliniki, haurumia ye sirikali ne lapitali, ani uke clair leo, bwana docteur, uridjimlisize odo uwo, ile maraya wake clair djuu mwa ze nyambo izo, bwana docteur. Kewasi tabu itsoko ila. Si andadi nsikiri mba, yo nyangu wantru urongowa pvala afanya djao pvala buzi djao. Nsikiri mba hayi liberté intellectuelle yahangu, na i liberté ya hurongowa zo mfikirio. Wallahi, no moja kanani. Kadjeli katsi nyanganya pvahanu hunu. So kapvani tsashiva ni fete. Mana mudjuwa amba hayivo eka amba murongowa zo mfikirio. Trongo yo utaabisha, hususwani sirikali. Hata urudunga mana wana utaabiha. Uka. C'est bon. Uka tsirongowa amba tsili halo, tsirongowa amba yo kefanya halo, tsirongowa. Wami tsa parori ya mana, tsisifanya siasa, mana nsonandza. Non. Nsifanya siasa, mana nsamini. Wapvo tsa parori ya raisi, wamwambia amba mwenye yo tsili halo. Ayijiviwa de halo, kajiviwa de halo. Mana nahika nambia mansu utowa, basi tsitso fanandza, be mana tsina ya ufanya. Ntsofanya yo mdjuwao, ikubana iti isomo, wala kashindrenge yayo. Kutsina shirika lulipva wa mamsedie. Tsisina shirika lulipva ore msedie. Naam. Bon, na ikawa ulipva na shirika, tsisijua. Bon, donc, ntsando kwe bane, tsisamini, yani, haleni, nangali wo Komoro wani. Kadjeli ntrongo zo zirongozi ka kweli, amba tsikana mwashu ntru wa sirikali pvahanu. Ah, ah. Atsofanywa bendera. Be mana ka afanywa bendera, mana ka aparo rongola, na mi tsimwambie na muzitunde muzi. Wala so défi ya ukana kapvatsi mndru dja hundra kanga una panda la unanganyifu. Complètement libre. Ngapvadjo dja wakati ngodjo, ngapvadjo tsindzwa convocation ya djunduo. Bo mkana baraka kapvatsi problème. Ngawe sûr, docteur. Wamurongoa amba lazima nika kila mndru alio pvanu, alio harumwa entsi hususwan, wakubali kwamba asulumishe ntsi. Adjibu. Inde mana amba pvontsi nikao. Wamtsiri hurongoa amba, namfanye audit. Ridjuwe amba wandru warumia djedje. Wakati nilio Ndzuwani, nilio Ndzuwani, namtsishemeleza amba, ntsilawa pvanu nasaka wafanyiwa audit. Wakati nilio ministre de la Santé, tsi demande bilan ifanyiwa, iprésentwa harumwa shiyo. Hata harumwa ezi ntrongo mbali na mbali, hunu nikaona murongoa amba, mali ya sirikali kairumishiha dja. Wakati nkudja hasira, mana ntrongo za wandru, mndru yarongoa audit hunu, wapvo widzi, wapvo surongoa wandru waibe. Na iyo nde namna lazima ndarese ntsi. Lazima ni ntrongo zike ntrahafu. Zike ntrahafu wakati zilio ntrahafu, zike ntrahafu zaidi, na wakati zilio ntrongo. Wandru wazizunguha zike ntrahafu, hauzijua amba zina ntrongo. Donc, ntsimwambia namba non, tsisina scanner, ha? Harumwa ikabini yangu, zo mbo nilo nazo, zo mbo za cardiologie. Idjo mkinu ko use. Idjo mkinu kabada kudjarumia, huliza kabine ndrwadji. Mkana baraka, basi scanner 10 zilio Komori, scanner yaka hunu, ilio hunu mndru mmoja nakaona yo, nde Docteur Swami. Ha, ndakana scanner yale, alona scanner ya nyumeni. Idjo mkinu kake djadja uyuzu pvondze, dja matériel mendji mawaziri wa kapvanu wazuza pvondze. Wa mtangazaji. Naam. Ha, usinambie ntrongo za shimalambe. Enda undru wafanye stabu hefu, udjo nambia amba voilà, docteur signature ya utiani vani, ufanya kadha na kadha na kadha, uhusu ntrongo kadha. Ha? Katuontso udjibu. Wewe nambi ari mwani ya markabu ya ari yo jadza. Wakati wenda tayi. Siri kwambilwa ni wanu wa El Maarouf wao, ukaya docteur wakataka ministre hariranganya. Urongoa wale amba Razida. Handa Razida kaka directeur wakati nilio ministre. Wakati nilio ministre wa commission. Ha, commission de lio, kini ketrende wana Jean Youssouf. C'est bon. Après, yatsi directeur wangina. Donc, ya Razida yo. Bon, haya. Uhusu lopitali El Maarouf, uyo, uyo. Msikiri mba wakati, mana lopitali El Maarouf, msikiri mba wakati mwingi tsirongoa zo nifikirio. Nyangu wakati uwo taupare leo. Lopitali El Maarouf, maadui wa lopitali El Maarouf, ni madoktera walio harumwa lopitali El Maarouf. Madoktera mandawe. Madoktera madami. Wao ndo wayangamidza, wao ndo wayangamidzao, na wao ndo watsu yangamidzao. Tafsiri. Ha tafsiri ntrini. Pvani, ntrongo kare kubali harumwa entsi ya twin. Lazima ukubali amba ne hwendesa ntsi ntrongo mbili. Règle na hukuma. Unaona, ntrongo mbili basi. Ntrongo ini lazima ni uifanye halini, uifanye, yangaliwe ifanyisha fete uremwa masama, kafanyisha fete ufungwa, au ufanywa ze hukuma za lazima ni. Be wakati itso komba ntsi ini, kakila mndru asifanya zo avendza na zo atamani. Pvapvo kapvatsi ntrongo itso kiriwo. Mamengoni mwa wandru wafanya zo wavendza na zo atamani harumwa entsi ini, ni madoktera. O, ufanya zo wavendza, mana, rina zi cabinet, rina zi clinique. Be ika lazimu kamba zi cabinet zo na zi clinique zo, zishinda ivo lopitali El Maarouf. Be usino para masurudi ya shushwa na uvundro, na shombo kashina. Itso kontsi be, mndru asina nga mndru amkentsi pvale, amwangamidza amlipvisa na pesa. Yo nde hali iliyo. Pvapvo ye lopitali, yo wo karisurongoa tsena. Donc, usikira mba, iwa nyangu wakati uwo, hata upara ileo, hata upara imeso na ikaza fanyi, za lazima nikasifanyiwa, lopitali El Maarouf, itsoka orde sasa na lopitali zabaki, yani itsoka lopitali Ndzuwani, mana madoktera, wania, wayangamidze. Yo wakati aka waziri hufanya, hauka iko bidi ke zinu wambao, hundre bahatuka directeur wahayo, hundre bahatuka ne école de santé, université, hundre bahatu djoka waziri. Yapvo kedja bidi wewe urambiye namna iyo, par rapport na mndru wa siasa mndru adjamba msaidiye, atsusomeya, ye domaine iyo, we hundru bahati, hukarumwe domaine iyo, tsi bahi ngawe na clinique. Ehe, ye hufanya sanction ndrini, au hufanya ndrongo ndrini ya honeso ka, hwandza, utowe wo mseto uwo kodja kiri. Sha kedja bidi utimizi udjambe ye ajali ya El Maarouf nde madoktera mandawe. Bwana docteur, masuala mtiti munganya pvo tsena. Ngarishiliya ukana harimwa ele pvandza uka waziri, ye gestionnaire wa El Maarouf, uka umsuspende. Yeza tsungeza hindri, eba tsi ndapvo yakahandza ani. Sha tsungeza wamsuspende, ye gestionnaire wa El Maarouf tsena. Gestionnaire wa El Maarouf. Gestionnaire wa El Maarouf. Parwa Zadine. Zadine. Aka gestionnaire wa El Maarouf wakati wo ngawe waziri wahe wo unono, huka hudurenge nota en conseil de ministres ya humsuspende. Ngapvo tuhumu ya ukaya wakati yaka gestionnaire, hukandza ani ye mapesa yakaundjia, sha pvwakandza pvwadopvirwa mfule za kindru alimwe. Halafu hau bloqué, pvaheo. Katsoshwa be. Naam, naam, naam. Wakati nilio ministre, nisifikiri ma directeur aka ho ndo ule wa Shimtsamili ule. Muswifu. Muswifu. Gestionnaire, je ne vois pas vraiment. Mamo sholo kweli, wakati ngasina CRTV, undri hahutowa, sha ntsweshela ya isimu, shondo hutowa dhwamana mwe El Maarouf, hata wafanyiha grève. Waziya pvandza la mfumo kwadjaka ufanya hazi, hauka humtowa ha ndziya yatsustahiki, si wakati yo ngareshela ukweli, wenda tambo kaya, haparisa magendo ya kwandza yaziye, humsuspendre, hauka kadjaka ukubali. Idjo mkinu kaye ule pvandza ngilo djindji uliwaza. Shezo kweli ye aki ona ufanya, mais en tout cas, wami namotsa nto mtru, mana ka lazimu ani, mana mtru wafanya ntro kaza lazimu ani, yo tsi ntro mba mwiria, wala uyo ni haya, wala. Na ika mtru wakafanya ntro kaza lazimu ani, certainement, tsi msuspendre, au tsi mtowa, wala tsi tso. Mais tsi dossier peut-être que bon, wakati uviri mwengi. Mais yo nakotsa ndrongowe. Yaani, tsirongowa pvanu ba, il faut les règles. Lazima pvake règles, wantru wazidunge, pvake na sanctions za lazima. Donc, harumwa mwaha naka ministre, tseseye nitriye zi règles za lazima nizike harumwa lopitali. Mengoni mwa zi règles ndrongoo za lazima zike harumwa lopitali, ile irongolwa carrière. Carrière ya madoktera, ne carrière yahe ma paramédicaux. Carrière ye mana yo ntrini. Yaani wakati wandru wasoma wadja. Unosoma pvontsi utsosomao. Wewe wakati wadja harumwa ntsi, nde médecine ile ya ntsi ile lazima ni udjo widunge. Donc, lazima ni pvake encadrement, na zadunga, na zadunga. Tsitu udjo he djarada na djarada. Ile tsutsongeza amba walio udjo a surveiller walio ntsini, wadunga apvo a surveiller wadunga, ainsi de suite. C'est bon. Udjo wena tsena amba, nsifanye hini mani, na hifanya ntso ya djarada fulani, ya djarada fulani, ya djarada fulani. Be isi kamba wantru wapia sasa wa harumwa djambuzi, yontsi wapvo, kakila mtru asiji, bwa rana mnyawe, kakila mtru amlibo rana mnyawe. Donc, tseseye ntriye carrière iyo, tsifanye zi documents za lazima. Bon, katsina la ministre, bien entendu, hatru hunu, wadjao, orongowa amba zo za kamala mve, ojo wandisa zao zangina. Kati ministre adjadunga apvo, ono mba iyo tsi nde ya lazima. Be, alimradi, harumwa uonezi wangu, tunge handa nde hukamba, pvake règles za lazima. Nuku ya handa, yo i carrière iyo. Ya pvili, nde inamna ya lazima ni lopitali zendre. Ce qu'on appelle la standardisation du système hospitalier. C'est bon, non? Tsi, ange hata na izi ntrongo zi textes za lazima, na zi décrets za lazima, na harumwa zi ntrongo zo. Mana, tsi samine mba tsodjuwa ribuzudze, na kakara hentsi, za règles rabuzi za lazima ni, wantru wabuzudze. Donc, katsilungi ndzia ya utsaha ribuzudze. C'est bon. Bon, tsi responsable ya zo zadunga. Na ika nami wakati nilawao, tsimba document. Mba document, yezo iko mba ne, nde nafanya, yezo iko mba ne, nde nifikiri wasifanyishihe, na yezo iko mba nde nono mba zifanyishiha zitsoka ndjema. Tsimba document, un bilan de 30 pages, tsimba u ministre adja, amba voilà, yangu hali naona nde halini, hali nafanya nde halini, hali, document yo ya ministère de la Santé, mtsujo mbe mwairenge, mwangalie zo zilio apvo mundzise masuala, yo mtru ko mba nde mono masuala. Encore une fois, lazimu zi règles zifanyiwa, idjuwe zi hukuma za zi règles zo zidunge. C'est bon. Madame ikao karisi harumwa zindzia zo. Tumka stuki. Mana pvani, radzi harumwa intsi mbari, wo ni mwandzani wangu, wo ni mwandzani wangu, d'accord, harumwa maesha. Be harumwa sirikali, harumwa yezi, harumwa ntsi, harumwa mwendeleo usoni yo, wo tsi mwandzani wangu. Lazimu unifanye za lazimwani, lazimu unifanye za lazimwani, na ika mde shefu waho ufanya, nizi hukumu hali ya lazimwani, na ika wawe nde mfanya hazi ulindwe ni hukumu hali ya lazimwani. Voilà ce qui est, ya la tongi ya lazimwani ifanyishihe, ne malheureusement, qu'est-ce qui yafanyishiha. Donc leo, wantru nda warongoa, na ika madoktera wana clinique privée, lopitali ketswenda, na ika wana cabinet ketswenda, lazimwani wake privé, wake, zo pia mafiti. Zo pia mafiti. Doktera ana lera za hazi, za lazima na azitole. Azitole mbele ze daula, azitole mbele za wanadamu, azitole mbele ze nafsi yahe. Pvani harumwa zi lopitali ifara mwendze hoho, mndru udjo katana privé moni mwe lopitali. Mana, kapvasi lopitali leo, wala kapvasi système de santé, harumwa dunia, ishindo livo doktera. Donc, wantru mbuliya dokteri, wana ntrongo ikao amba, wo usaidia mpvavi, i salaire ikao amba ne, ya ngatiti, uhale ikao, namba ni hala lazima ne, alipvwa hazi kweli. Mana, doktera wa kweli, wa yeshi harumwa lopitali, iyo nde zi garde, iyo nde permanence, iyo nde zi urgence, iyo nde, donc, mndru yeshi harumwa wakati we pia lopitali, nde mana amba mshahara, kaparo shinda lipva doktera. Be zi ntrongo zo lazima zike harumwa règle. Ridjuwe amba ne madoktera lera zao, wale nazo lopitali ntrini. Zilera zao wa lazima na wake nazo harumwa privé ntrini. Namna ntrini lazima na harumwa privé. Privé lazima ike ntrini. Mana privé, tsi nde hukamba ne ulawe ndo wabuwe mwana shandza pvahanu urongoa amba haya pvanu tsa privé. Non. Il y a des normes. Yeze wadjibu zahe madoktera ho lapitali, wakati waka waziri, mathalani ndo mshahara, ndeze indemnités zahao zahe ze garde, hushindu zitekeleza nge udjuwe ze problème. Mana nge bidi ni mdru ono ze problème, ike nge neze wadjibu. Wakati nilio ministre de vasinywa i décret cadre ya ma médecins, ya tsongeza ma médecins, mshahara wa double wa pratiquement. C'est bon, hein, yo, na ikawa dala, mais ule wakati, yo, jiri mshahara wa médecin, vraiment, hedze, kawatosha, mana, bon, hedze wa médecin leo, neka, aspara 600 euros. Tu vois bien, mana, babina kulipvwa 800, 8000 euros, c'est bon, 100 euros. Bon, mais harumwa entsi, yo, c'est équivalent, harumwa entsi. Donc, ce qui n'est pas, lazima nirilamuhe, rifanye ntrongo sérieux, kema sérieux. C'est bon, ntsini, karisi ma sérieux, rasa. Naam, naripvulili, ubedi yandise maswala ya masiasa, apvo hautimiza harumwa dakika ndzima iyo, ndo ukaya e maadui wahe lapitali El Maarouf, nde madocteur. Ah oui, nde madocteur. Nde madocteur ha ntrongo mbili ta ntraru. Naam. Ya handani, harumwa ntsi, amba génération ya madocteur. Kayashinda para génération ntsanu. Nde génération ya handra, iyo nde docteur Abbas. Génération ya dunga, nde docteur Islah. Génération ya dunga vavo, nde docteur Benimana, Sunu Hadji na Ada. Génération ya dunga vavo, nde wani, nde ni Assoufudine na Ali Mohamed na wao. Après, génération, donc, zo génération nne nde zilio wani. Donc, rina responsabilité ya ukamba ika ilazima. Wakati wo nsimaizi, wakati wa deni wa président Ahmed Abdallah, Mwenyezi Mungu namrehemu, docteur Islam anda atsoha aje vani, en tant que pédiatre. Basi suku aja, gari la sirikali limrenge aéroport, yani gari laha, ametolwa à la disposition, na nyumba ya sirikali ya lazima ndakentsi, itayarishiwa. Ha? Wantru wao, wakana salaire ikamba kaza harumwa grille ya salaire. Wakolipvwa hors indemnité. C'est bon, hors ntrini, grille ya hulipva. C'est bon. Donc, nsikiri mba, ike lazima kamba renge ushabaha, rishinde riproposer ma politique. Inamna ya lazima ni swiha ya Komori iendelee, système ya santé iendelee. Wao kawashinda. Leta wasira jarenga. Hein, i troisième génération, ikamba, sur le groupe, quand même plus de 30 spécialistes. C'est bon, non? Karashinda wakati kwamba madhwamana wa siasa, hein, wao wakurilinda, riwambie amba ya rahifanya hali ni yetsu konjema. Basi madoktera waka kana ntrongo yangina. Ati nde hundro tiyo fitina. Ah, vale hule ana mumte, hule ana mumte, hule, mana hule kasi wakubali, afanya zintrongo zao, hali ya lazima ni mana, c'est bon. Donc, nsikiri mba, rina responsabilité yo kamba, ike ilazima ni wasi nde riorganiser, riproposer. Karaifanya. Rina responsabilité ya vili. Ra mengoni mwa wantru rapanga i système ya santé harumwa intsi yatru. Ike lazima ni kamba ne, ripanga hali ata wa Komori wana confiance na wasi. Mana waelewa. Iyo ikamba nde rifanya, waelewa pvo ikamba nde rendrao. Karaifanya. Be ata leo, ikamba tasawari, pvwari pare suku ministre jeshi. Sababu naona mba mtre bwe hanyo, asimreka tu na mfunge. Mwende sabaki. Ha? Ha? Bana ripara madoktera, ata ya baki be yo. Tabadja jeshi, na ufali. Non, be o doktera. Ana ka directeur l'hôpital kaka ministre. Donc, nsikiri mba ushabaha wa hurengeledza iswiha ya Komori, ya madoktera wa Komori, kawairenga, wairumilia, yo halatu, halatu mbeli za wa Komori, halatu mbeli za intsi, halatu mbeli za dunia. Mana ike lazima nirenge ushabaha wasi. Riproposer mana ntsifikira mba président atsuko wontsi. Ha? Weye, aipara wantru ma spécialistes, wamwambia mba, ntrongo ya lazima nirifanye nde ini, tsisa mini mba atsuzungwa ntrongo yangina. C'est bon, non? Be zi états généraux, bien sûr, wantru wose wafanya fanya. Be, enu muhimu, wahendra wangalia, vani za barindi. Madoktera vanu wafanya zi université za duniani. Wafanya ta hazi harumwa zi lopitali za dunia. Mana ntrini wakubaliwo, harumwa intsi yao, zintrongo zika urudi hale zili. Tsi haki. Nami ntsijua mba zintsida za vavo. Nami ntsijua mba za akili za vavo. Nde usubutu. Hudjitolea mndru afanye za lazimwani, ha swabiya ya uwema wa intsi, ndeka usikiri hata upara leo, na utia harumwa iro. Nde mana matisiriya wa mhurongoa, ore hali na karongoa pvo djana, amba maadui wahe lapitali. Wahe lapitali ya Komori. Tsi nde ile maarufu tu, lapitali ya Komori jumla, nde madocteur. Nami tsongo. Marahaba. Kwe marahaba bwana docteur, ukana ika muhimu. Randise masuala yanu, holiho kena ukiri, ni madhwamana siasa. Rende mdjumwa wanu, raha redjadjuwa izo mwafanya. Ile maranya washinde warambuwe, ukana wandru wanu wafanya ndrongo, reka wadhulumu, reka kwadjadhulumu, sha washinde wadjeleze, usoni mwe maranya. Na pvale wantru rongo ba, naam, rongo, tsubambia, naam, na pvale amba ne, wakati nalawa Farantsa na Javan, ile école de santé, kaibala. Kaibala, mana wantru wakofikiri, wantru waforme ma infirmier wengi na tini. Namna kon convaincu président Azali, à l'époque, mais non, non, non. Mana borwa ya ma chômeurs wasoma. Rana wajinga, wale. Donc, uri bwe likole ile forme, sukira ba, irende sambeli harumwa ndrongo da. I plaque modernisation, i plaque ya outil ya chaîne de production, wakati wa mna convaincu président Azali. Omdjo école de santé ne plaque, uka mongoni mwa wandru watsanga. C'est les plaques hubulwa yayo, non, de modernisation yayo. Oirengeza. Utula chaîne de production. Mais wajau, amna convaincu président Azali, à l'époque, amba, aha, mapesa ya Banque Mondiale yani ya Giovanni, wantru wafanya atelier, na renge rivelehe ma médecins jeunes wa Komori, wantru wafanya spécialité. Wakati riveleha 16, wantru wafanya spécialité. Ni wani mwono leo warenge isha, Shakuru na wani pia, warenge isha yahe l'hôpital. Donc, ndo wakati wo déjà wa Azali. C'est bon. Wakati wo dunga vavo msujua amba zi convention za ntrongo da, za l'hôpital, wakati ndo ministre nazo. C'est bon, rese ya riswa be, yani isha ya ndribovu. Lazima ni wakati na jitihadi nyengi ili vraiment zo mndru afanyao zike visible. Mais sikiri mba voilà, vantru ngo damba arifanya, Mwenyezi Mungu atujaliya rifanye na zangina kamgona. Doktori, ngaridjuwa ukana karina uredjeya ukana, wende mndru ungoni mwa wandru kole na Azali, wapve harumwa, isheka ushaise pano wakano isa harumwa assises, karina uredjeya harumwa le suala le assises, sha ngaridjuwa uka mongoni mwa wana wa Ndzuwani, wahimilie assises, iwaswili leo yakaudja ne référendum, tsaino ndo harumwa élection. Sha, le suala libakisha pvanu, Wandzuwani wendji, ngwadjishangazao, ya ukana, washangara, ya ukana, kwadjaka uhantsi, kangapvo uka wana wa Ndzuwani, wende wawalatize bahati ya 2021. Ya ukana, wende uhimilia, ze ndrongo zila, ziwaswili sa zinu, ngazo za latse, eshwabaha, sha Ndzuwani, sha ngada 2021. Le panda linu likantsi, Wakomori ngwazambao, Wandzuwani ngwazambao, kudjo djibu dje huhenda haho, harumwa assises, uhimile référendum, uke ajali ya ukana ituru 2021, kakene Ndzuwani bwana doktori. Kabla raha radjandjiya muoni mwahe masuala harumwa umshindzi wu. Ah, en 2009, zitrendreya i référendum ya kolatsiya wa Mwali i 2010. Wanu ha, wotsulo trendeya zi. Ah, oh, nswambia, naam. Basi trendeya latsiya wa Mwali 2010, na kade kulatsa de yo irongwa. Naam. Be mnofu doni. Msukiri mbayo, tsimwambia nizo. Msirege nimwambie nizo mana mtsidji haraya zo nazirongwa pvo djana. Sharia sha 2001. Tsuhambia yo wa Abdallah Gwa, wakati mwenga mba sharia shini, hatwari na ntsi yatru. Sharia shini, sharia sha ukutuzi. Nami tsa contre we tournante. Tsa paro ka pour we tournante. Jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant. Nsikira mbane, isuku itso kama ntsi yatru. Itrende ntsi ya Wakomori. Ya Komori, ya Wakomori na Ukomori. Yeli ya lazima na wude rulunatsi. Be tsiselewa. Mana ntsi ni Wafarantsa, wako usaidia siku iyo karna wao. Kasifanya tournante entre l'Alsace, la Bretagne, la Corse, la Réunion na wao. Bonjour ambio de wasi, rifanye tournante entre Anjouan, Mwali, na Ngazidja. Fikiri mba, yo tsi mtrongo ya lazima. Yani mani, wami tsisi fanya siasa hauva hawantru range. No. Nsifanya siasa mana nsami. Zo za lazima nirifanye, ili ripwe ngao. Nsikira mba ntsi yatru, udzima wayo. Nsikira mba ntsi yatru, ihuka mba rifikiri za lazima, risifanye hali ya lazima. Ha? Nsikira mba ntsi yatru, wasuhuwanilia zo za lazima. Ide ina mna lazima nireke. Donc, ndangu 2001, tsa paro kubali isharia sha 2001. Nsirongoa mba bon, shiri permettre tasawari, rifanya zivoti za 2006. Hein? Avec l'aide ya he Union africaine, mana AMISEC ija. C'est bon, rifanya zivoti zizo, imtsongeza président Anjouanais, deni Ahmed Abdallah Mohamed Samba, hapara zivoti. Be iyo tsi de ntrongo. Yaani, Wakomori kawasina huba. Wala tsisamini ba wasilindra, wampare Abdallah Gwa, wampare deni Ismail Tishideni, ivo ikamba wao ndo watsuponga. No, Wakomori wasilindra, wavola djawabu ya zitaabu walo nazo. Wasilindra wavola djawabu ya msomo. Wasilindra wavola djawabu ya umwenge. Wasilindra ili madjawabu yatsahao. Wani tsirongoa ndribwa vura nazo. Wakati ya lazimu yani ituru yende Mwali mana kapvaka namna ngina. Tsisubutu tsirongoa Mwali harumwa discours amba tsisamini mba ya haki. Ukamba Mwali waritsaulie président leo. Tsirongoa. Ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukamba le. Mwali kadja mérité. No. Ha tafsiri ya ukamba wantru, harumwa wantru 100. Mntru moja ratsauwe mntru lazima ritalie. Yetsi haki. Izo kaza lazima. C'est bon, non. Voilà, c'est tout. Voilà, voilà, iyo kesi kamba, pvo djana tsirongoa na mi ntsi ya subeleo. Wantru waili harumwa 100 tsi ndo lazima ritalie. Wantru lazima ritalie. Non. Lazima wantru wa 100 wao, ndo watsauwe mntru lazima ritalie. Ye mana 2009, docteur. Wewe hukaurema eshara sha 2001. Hundru bahati 2009, huka mongoni mwa wandru wakaufanya kampani, esharia shila shibadiliwa. Za barindi ni 2009, mwatsula mwa mwashibadili, katu, hamada pvanu mwakwandza mdje mredjeze pvanu, mwadjuka yaye djoka hudja, ngudjo enda harumwa maendeleo. Sha, apvo karelewa nayi, apvo rende ha pompier, ha makozepu. Ntsudjibu tout de suite. Ntsudjibu tout de suite. Très bien. Mana wantru wa raka ensemble kawafa. Dosari na wao waka. J'étais très clair. En 2009, katribuzu djo sharia tsonga ha. Naribuzu de république. Leo, ripara ntsi, amba pva madjeshi Ndzuwani, taabu na mashaka, rishindi riregeza zo wantru wa pvadzima, naribuzu de république. Yani, ça veut dire que rilawe complètement harumwa système ini ye sharia sha 2001. Donc, tsika très clair. Wao tsika udjuma itournante. Yani, tsaka rongoa tsina tournante, rongo moja. Bela ko tsaribuze carrément république. Urudi hale leo, wakati rilo harumwa za sisi, yangu position ikali iyo. Naribuze république. Mana nsamini mba i république ini rilo nayo ini. Kaisi ndjema. Be, ntrongo kaishindi buzu hakira moja. Yani ka kila wakati ritsopvo mwana ngayo. Yani suku ya rarongoa mba bon, risivungudza vungudza. Mana wakati uwo, président Sambi akorongoa mba re, rahi paranyisa zivoti, tsovungudza harama. Mna kojua mba iyo tsi harama tsovunguao. Mana bulletin mbali mbali, ka gouverneur na président, bulletin mbali mbali, karitsovungudza harama. Akorongoa mba, neka rengedza vice-président wa raru. Utsotsongeza u président, asikina lipanda la mkamba la harumwa shisiwa, iyo tsotsongeza udzima wa intsi ukokoteze. Bon, Mkubali. Bani wakati ulio na président. Président votewa na wanadamu pia. Oda yone légitimité ya hukana zitrongo. Apvo dje atafsiruka apvaha ngapvo ndrongo pvo kutsuzona ndjema, sha kuna udjuwa baada raisi nde ulo, nde avoto no Bien entendu, c'est lui le président, c'est de wami. Wami, je ne suis en plus que son conseiller. Yapvo sharia, harumwa ye ntsi maha 42. Yapvo baada ukaya mbenge nganyina fikira. She apvo relewo ke décision ya mwiso raisi. Yapvo relewo ka kapvadjahe sharia shi harumwa ntsi, sha pvaha waruma wayi. Yapvo relewo ke système iyo ya uruma. Nyi madhwamana, nyi nde mlo wayi sha tsi nde système ya sharia. Zo kweli. Zo kweli, una haki. Zo kweli mana sharia shili bovu. Nde imani na la foi, yani, mtru ngamba dje hikima. Hikima. Hikima ya wanadamu waendesa ntsi. Iyo sharia shili bovu. Imani na hikima. Be tsi les articles zile ritiao. Donc, usikira mba kapvatsi sharia shovu. Be pva wanadamu waendesa ntsi wapoziwa na hikima na imani, yahe Wakomori wetso d'accord. Même si lazima nipvake zinukta za sharia zo, ili rijue pvanu rendrao, na namna lazima nirendre, i hikima na iyo itsongeze, ikokoteze. Sabona. Donc, usikiri mba, wami yangu 2001, tsidjambia mba ka kila wakati, ritsovungudzo mba pvi sharia shinu. Hwendra mwana shiteku mbeli za Ukomori. Hwendra mwana shiteku wa ukokoteza udzima. Mana wakati rakana ma président wanne. Lo, sikiri mba ika, yani ka tsena baya, be ika stupide. Non, non, yani stupide ma président wanne. Harumwa mwa ntsi mtiti wa kapara 1 million. Gouvernement nne. Harimwa mwantsi mtiti. Yaani, c'était encore stupide. Donc, wasuka mba rilawe nga harimwa stupide. Rike harimwa mwa ntrongo mba. Wantru werongoa pva président Komori na ma gouverneur. Ah, la, la. Pva ministre Komori na commissaire. Ah, la, la. Be hukamba mba kakila shisiwa shina gouvernement na statut na constitution nazo. Yo, c'était stupide. Donc, leo, révolu, wakati wa président Samba 2009. Tsirongoa zangu. Tsirongoa zangu amba, ha, wami ntsar changer république. Mais bien entendu, tsirongoa mana amba ne u président, u davolo usukani wahe daula. Docteur. Donc, tsirongoa zangu. Leo, harimwa ezi assises. Na harimwa yezi ya président Azali. Donc, tsirongoa zangu. Be, ntsele wanajau, amba, karitsodjuwa ra uza krabo, yaani, rifanya maha 15 ya tournante, tournante yo, iritourne te zitswa. Ha? Iritourne zitswa, leo na mokiamba, unasonga, ha, ya itour ya wasi, yaani irimenye, ha, irimenye. Hey, itournante. Itournante irimenye, mana iritourne zitswa, risangaliya ntsi yatru, tsi nde harimwa mwendeleo wayo, be nde namna ya mwana fulani atsupare. Na iyo tsena wafanya siasa. Siasa ya ntrambo. Mana mi ntsifikiri mba mtru afanyao siasa, kasubutu adjiveleha mbeli za Wakomori pia. Yo siasa ya ntrambo. Bene ka conseiller, usitumaini. Conseiller, ka usitumaini, kabla ra udjatimizi conseiller. Ka usitumaini na bale conseiller ra udjatimizi unganyao. Conseiller ra udjatimizi yapvo. Ngaridjuwao ukaya rangu e Fédéral Islamique de Comores, hata udjebera mu ya la ilaha illallah yataki, ezi yotsoka ya zinye. Hauka ngarisheleyao, taki yadja pvanu, ani ya kifami. Hauka etso amba ye yezi itswenda Mahame na Mbeni. Djauhara yadja pvanu, ezi itswenda Mitsamihuli, nele bavu lahe la Ndzuwani. No wana hahe. Yapvo ketsi ye système ya ukaya sharia utsi sharia. Ngiyo ya madhhabi. Wengo kubali ukaya kayiri maslaha mema, raha na sharia shema. De toute façon, pvali pva kawaida za ntsi. Randa harimwa dunia, iko mba ikentsi harimwa namna. Rona hao. Namna iyo karitsu ralapva. Donc, lazima rike na sharia. Ye sharia shema na maslaha mema harumwa ntsi, yeka irindayi. Ndimana nuhamba mba lazima rike na sharia. Isharia sho, shitsongeze rike na maslaha mema. Sababu rona hao. Mana, ikawaida mwanadamu. Kawaida mwanadamu. Kakwamfanyia pare, wefanya pare 10. Kwamtsengea pare. Kwamtsengea ndzia. Yo ufanya pare 10, yo upvira hunu apviri, hunu apviri, hunu apviri, hunu. Bo himfanyia pare, yo upvira nde harimwa ile. Na hujua mba wakati uwo kaka na apviri pvanu wangina, wafanya halaki. Hatafsiri kama kaka risina sharia, shakentsi, tasari rike na mavare mengi, takadjeli, ihikima ndiyo yaritsongeza rifanye mavare yayo, leo wakati uwo, rilatsa ntrongo. Yo mfanya zaria zindji zinu ngazidjuwa sibabu indri mana Farantsa, maha 500, ukana sharia dzima nge wadru angalo wanapvo wawatabishao. Sha yo ukarari hweshoka Farantsa, hauka si hwandzo shekeza Farantsa, haubadili sharia. Wasiche harumwa maha 42, zaria shenda risa risibadili shiisha kume. Za bari ndrini, hena wakati wandru wabadilo sharia, no wandru ndanyi wanyi, kapvadja djandru wa nyumeni. Ndemana boka ekeri sharia shema, haukeri masulaha mema, haukeke masulaha ngayo mema, omwelewano nguwo mwema, benge sharia shidjwendesa yentsi. Hatafsiri uka nyinyi wanyi madhwamana, nganyi wayi raha ne sharia, hauka ntsu amini uka rangwa kabula ya ukolo ze sharia za ukolo za kapvo. Hata yidja Ahmed Abdallah na Ali Swalihi hata ridjondro leo Azali deux, yike kweli, shatsonga yentsi itsohenda sharia. Sijibu. Naam. Yani, Farantsa yo kwa ironga exemple, wafanya république ntraru sikiri. Wasiri na mbili. Yani, harumwa ye fédéral na i union. Karisina tsina ingina. Sababu rona, donc, sharia shilio leo, shilio sharia sha union, sha 2001, nde shibuziwao, wala hubuziwa. Mshihausa pia, shinu, shintsi sharia. Shinu ziminyi ze sharia pia, kashitsi sharia maksusu. Shinu sha nyumeni, shinu shiro harumwa cadre ya sha 2001. Non, non, non. Au kana, eze page za kaya harumwa sha 2001, eze article zibadiliha. Kesi sawa ne référendum. Pvanu mwandzo mwambe shinu préavisé. Non, msurongo wethu mkairongoleshidze. Harumwa ntsi révision. Ata projet uyo uyo, ni yangihwa. Amba projet de révision. Amdjodjo mkaze titre, sha ho mdani, shi sharia sha mdani, mana vavo ntsi. Mana yero le projet de révision. Harumwa ye sharia shatru. Pvwa nukutwa zilio moni mwa ye sharia, shizingariao i Union des Comores. Zinukutwa zo, suku itsona uzibadiliha, vavo ribuzudza sharia sha nyina. Sababu, kadjeni zinukutwa zo zibuzidziwa modèle. Neza vavo, vavo i sharia shile ndo ushu. Ya handa nde tournante. I tournante, suku yakofanyiwa, kefanyiwa maha minne. 2009, ridja rifanya maha mitsanu. Leo président, harumwa régime ya président Azali, ya maha mitsanu fois deux. Donc, be tournante uyo uyo, yani hukamba ishiri sha uprésident shizinge harumwa masiwa ya vavo. Yo nde i point ya isharia sha 2001, amba suku itsobuzu hao. Owe sharia sha 2001, kashisi, masharia sha. Docteur, ngo amini ya ukana mahakume tourner djo la Ndzuwani. Yani buhari pvanu, e maha mitsanu era isu djo vota 2019, kana hudja kaza kifu kato e tournante. Ngo amini mbapvi yoka kweli. De toute façon, jusqu'à là où nous parlons, raisi yatsodjuwa fanya référendum, wontsi yatsodjuwa ni, neka président Azali mfano ashindwa harumwa zivoti za 2019. Dasaru raisi wetso komba ndi yatsomshindao. Arongowe mba ami nseregia hule raka. Ende namna yo atandi. Non, basi wade mna namwambia na bane, za lazima ntsi. Za lazima ndi wasi maraya. Ndi wasi maraya. Bani rina madhwamana waristahiki rike nao. Suku itso kama ritsaha madhwamana wangina, waristahiki rike nao, tsuka nao. Ani. Mana ntrini, mana ntrini. Suruke madhwamana waliyo, wankwadja stahiki ye. Ndo ntsani irongowe, ntsani rongowe amba ka kila aliyo leo, na akapvo djana, na akapvo djana, na ajao, wakomori wamvoteo. Apvo marengo na halatwi. Halatwi nayi. Wodo wavote udhwamana wamtsaha. Udhwamana uwo, aja afanya zo kama daka ambia matsofanya. Haja badili katsufanya zo yambe maranya. Yapvo ngose doke maranya, eka wavoti mndru katsufanya, wamtowe. Tsuhambia mbane, nyangu wakati 2016, par exemple. Kapvatsi mndru kakujua huna mba président wontsi, atsohe, atsubuze sharia. Kavu. Hata wawe Abdallah. Ami tsi suali raisi Azali hamba udjo shirantsi. Hata wawe Abdallah, oui, basi ndi halo masha malo, tunta muvote wa mfurongowa. Ade mana na boka mi tsi msuali, missionnaire, heni sani msuali yetsu ambe sharia shinshi djana amani. Ba shidjana masulaha, itsababisha maraisi mararu ngwa unamo, ntsu amini ukaya ngapvo mndru yadjodja, ya bengu minyo système yinu. Apvo tafsiri ukaya, hatrahi nation. Mais non, sharia sha 2001, sha shibaki be. Kashidjabaki. Ayi. Kashidjabaki, docteur. Tsibahi, tsibahi. Leo, sharia hambadilishiwa sho shini. Les assises. Na wantru wa mouvement ya 11 août. Na mrege mwa wadise. Zintrongo wakozi proposer, harumwa mouvement ya 11 août. Kako proposer ntrongo ikamba ne, zitso ritsongeza kile sharia sha 2001. I normal, i normal, harumwa zi propositions za mouvement de 11 août. Kila zimu ribuzuze kila république yangina. Docteur, yo tsi nde mission yahe 11 août. Mze Bazi hamba vérité, conciliation. Yo muhimu yahe 11 août. Non, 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 non. Non, arongowa bilan ya 42 ans. Voilà. Sha hamba muhimu. Ngasina ebandi. Hamba o muhimu. Ngebidi rifanye ye constat ya maha 40 na. Ili rifanye ntrini? Halafu, hena mndru akubali le kosa lahahe. Ili rifanye ntrini? Heni yarenda mbi yakubali, yakubali uka tsirende mbi, we hantsu eka mahususu. Weni yarenda mbi yakubali, ye unikwa hukuma yakubali, ye woswamihilwa swamihilwa. Nyi mwende mshanje ye principe ya mze Bazi le mfanye zo mwaka handza, docteur. Izo rifanye, ili rifanye ntrini? Lazi. Yaani rifanye bilan ya 42 ans. Rone zakiri na kazakiri. Kamdjefanya. Ha? Kamdjefanya. Ili rangalie ho orendao. Kamdjefanya ye bilan ya 42 ans. Mfanye ho mwandzo mwende ne sharia, shidjo bala raisi Azali. Sha ye principe yahe 11 août. Rifanye bilan ya 42 ans, au rafanye haho, je rifanyise. Kamdjafanya. Kamdjafanya. Pvanga sa harumwa msinadi, bwana waziri. D'accord. Hakika inde ntsi, hakika kamdjafanya ye principe yahe 11 août. Zabari ndene 11 août wadjivura wende zao. Owindji wa hao. Utu wadjivuru, ujua mana adjivura. Wadjivura. Wadjivura, wadjivura. Wadjivura. Ikawe yo nde mizi. Wadjivura, wakana fikira za siasa. Mkini wakofikiri mba labda ritwabutise, harimwa ibila ya 42 ans, amba pvani lazima ni rilaluwe sho ntrongo zilio, rihentsi ntrongo zangina, yani gouvernement de transition, na djau, na djau. Tafsiri kamdjadungeze 11 août wakahandza, katsi non, wandru, non, wandru, non, esprit ya 11 août. Mana 11 août wafanya shiyo. Esprit ya 11 août, enda renge ishiyo sho she 11 août, urenge na ibila ya 42 ans, raipublie, wone mba kapvatsi ntrongo itsoka ntsi ndo. Ye 42 ans ya hanyu ye dehors, no mkontsi wa 11 août, bwana docteur. Wo ndo urongoao. Wo ndo kweli. Wo ndo kweli. Eza habari ndri ni sagafu apvaha, ye assises yafanyiha, apvaha mwakubaliana mwendo, yimkini hao kaya, e ndziya mwa tracé tsi nde ndziya mwadunga. Ngapvo tabuhithi moni pvanu kaya mze Sagafu, harudi ngu retiré yatowe mafu ya uka, ngurumilwa. Kadjarongoa sha pvanu pvatsu ngapvo tabuhithi zidungwao. Pvanu si pvatsu ngarifanywe tabuhithi. Kana baraka. Naam. Bila ya 42 ans, naam, rifanya. Ridungu ye ndziya ya 11 août wa kweitsaha. Mana 11 août, un. Watowa shiyo, sha izo ikao ndo wakozifikiri. Ishiyo sho, shika nde msingi ya kojopanga i système pia yahe assises. Docteur. Maintenant, maintenant, naika, nahambia, na wantru, wakana mafikira yao yangina. Wakofikiri mba labda za assises ifanyiwa, ritsuwaswili harimwa ntrongo fulani. Minhum wa zitrongo zo, zo nde rakazi haraya wakati wa élections. Pvale 11 août, sidala mba mtsika candidat wa 2016. Sababu na wakati 11 août wakotsaha wantru wakentsi, wazie idaula, wafanye za assises. Wele wao, i 11 août, en 2016, wakotsaha wantru wazie idaula, wafanye zi assises. Iyo isi résumé nahambia. Amba wao wakotsaha rifanye daula yangina. Mana wakotsaha irizie yo rilio, akwandze djoka hudja. Rifanye za assises, pvala rumwe sheria ya mweka yende Mwali, ngebidi wafanye constat. Vavo ivo, nde raja wambia ba. Naam. Rahizie idaula, itsongeza ringi harimwa transition. Yo hatwari. Na rifanye ze élections, wanu rio pvali pia makandida rikubali amba watso parao, atsofanya za assises. Ili namna ya président Azali leo afanya za assises. Na ripvule suala yo renda harumwa pvili, sha kabla riopvulila iyo, kabla ngena, ndo kaye mana ramba ukaya ye rôle yahe 42 ans, mwitrahi, mrumiya ye 11 août, ndo ukaya harumwa ye faliki yahe 11 août, okama mdjo kasi mongoni mwa wandru raparwa handani, harumwa le banda la mze Bazi Makudju, rakahonana Zilimadju, o hakadhi mzamani, Mngu namrehemu Djelani, warambiya ukaya o muhimu wahe ye 42 ans, ngebidiyo e mabundjiliyo ya kampani, e maranya wawo warifanyiliye ye constat, warambiye, waruzise. Sha yundri hoka harumwa e mabundjiliyo yahe kampani yahe assises, Docteur Sunu Hadji, Raisi Azali, ne sirikali, no wandru wa siasa, nyi nde mwakahweleze maranya ye bila, wakati kawe maranya si nde rabidi rimfanyile ye bila. Tsi nde Abdallah, msure kibesha avo. Ha ntrongo mbili tantru. Ezo tsi nde zabidi zifanyihe, tsi ndo karimuzise nyi nde mwabidi mrabidi. Maranya ndo warongoa. Ya handa, ripvafanywa sho shongola atelier. Zika 44 za atelier zo. Harimwa système zontsi pia. Wakomoro sha mka utsungu wandru ndanyi. Wandru mwawanika ze badge ne ze carte. Wandru makhsusu wahe ze janibu wasoutenir ezi. Nsikira mane wanadamu waja. Tasari kamba wako para ya hubadji. Wakaja harimwa za assises. Yetsi djo djadje no sisi rika ze fikira zanyu kadjaka ndasi. Wakaja sha kadjaka na badge. Rika mafoto, rika hudja sha rika mafoto. Sha kamdjaka uriza wandru wadja umweni mweze hazi. Nsikira mba wanadamu wale pia waka pvale, isuku rakofanya za atelier, Wakomoro waka harimwa za atelier zo, waka aux alentours de 800. Sha mka utsungu. Waka wendji, sha wendji waka, wendji wamba waka udjeze perdu. Wandru ndanyi, ato wendji waka pvala wamba si rika udungo wanadamu ni tera. Barnama majoritaire mwa ntsi. Haya, harimwa i Assemblée Générale, on était pratiquement à 5000. C'est bon, quand même, kapvatsi bundjiliyo harimwa ntsi. Kapvatsi mkentsilio harimwa ntsi. Na rongoa nde wasi ndani. Ye mafikira yala apvapvo, ye mafikira ndasi, ndasi, wa wengi wayatowa. Na rongoa halo, mfano. C'est bon. Ntsanu wambiye mbane, udjuwe mba, Usubutu wakarongoa rifanye matafiti ya maha 42, harimwa ntrongo nne. Ha? Yo neka ukubali amba usijua zitrongo zo tsuna législation. Ya handa, de consolidation yahe État. Yaani mbudjirma yahe mkoba dzima. C'est bon. Ya pvili, de unyongoa le twaifa. Yaani édification yahe nation. C'est bon. Ya raru, de mpangishiho wa maendeleo ya usoni yahe ntsi. Hazi namna zontsi pia. Ya nne, de Maore. Zo nde zitrongo ntraru, ikao amba ne, i 11 août, wazilazimisha amba i bilan, ya lazima ni ifanyiwe, ifanyike zitrongo zo. Kudi pvanu rafanya ifanyike. Renge na wana wa shikomoro 35, walio na diplôme za juu, warenge o master hunu na mwendze, de rawatrendeza. Donc, ntsuro amba ne, kapvatsi mwanadamu ashindo fanya ntrongo ya swafishi amba kaina ntrongo, yaani kapvatsi mwana pvanu pvavereha. Kavu, de Mwezi Mngu eka wahi. De Mwezi Mngu eka wahi. Tsi surongoa amba ne zo rafanya zitosho. Be zo rafanya zistahiki. Doktori, hauru harimwa le suala ilo, hauka kata kautsaha rilindje haku. Masuala ya mwiso. Sha bakishe masuala ya mwiso, hauka yo ndalo muhimu haku. Naam. Hauka ndanga ridjo ndjiye zadjiri Ndzuwani. Juzi pvanu, nyumeni pvanu, zadjiri, mizinga idisiwa. Sha le suala libakisha pvanu namnadje? Wakomori ngwashangayao ya ukana kweli Raisi Azali ngena wandru Ndzuwani, wamshangiriyao. Ndzuwani irengwa mifumo mili, ya urabe mfumo na ntsihu za uwaza, nyi wandru wa Colonel Azali mno Ndzuwani, kamdjazidjuwa. Renseignement he kedja mwambiyani, kamtsina wandru hula, sha wandru watsola leo ntsu wa pvili wandru wadjuha, wapasa ze ndziya zibalwa, Mitsamdu irengwa, ani, wandru watsaha wadjuwe baba nu mndru ndani na Colonel Azali. Zinu tsi ndrabo mwambiyao, ne zadjiri Ndzuwani, watsu kamilamu, watsu mwambiya, mwatsu ani. Kandza ridjuwe mkohanya na Colonel Azali, ne zadjiri Ndzuwani, zatsongeza hata nyinyi wandru mwamshangiriya, ratsu mwishiyani, mwatsu zamba, mwatsu zidjuwa. Bien. Yaani, lazima urudjuwe amba Ndzuwani, nyangu 97, itrende ha mahala pvwa miharbati. Pvwaka mwana Mndzuwani, pvani président, urongolwa Ahmed Abdallah Sambi, na ashamiriwa, avion ishamiriwa, aregea, aka obligé ratsahe Union Africaine, limsaidiye yende Ndzuwani. Donc, yo, harimwa miharbati lazima lile suala dibovu, de hudjolawa harimwa miharbati. Bon, zo zahidjiri, kapvatsi mndru aliyo harimwa yentsi, kasudjuwa matrongo zo tsudjuwa zihidjiri. Mana ntrini? Mana pvwaka yezi Ndzuwani yaka contre na président Azali. Be Ndzuwani, bunduki hoho za uri madji ya pvunwa. Donc, ukamba wandru walio contre suku warenge zibunduki zo, wazalise. Yo, kayisina. Donc, normal. Non, yaani, kayisi normal. Be compte tenu ne situation ikamba yapvapvo nyangu 97. 97 Wandzuwani wakutsuwa. Warenge zibunduki za harimwa baba hewa piya yakaho. Iya hanu. Wadja, marehemu Taki yafanya débarquement. Wawazingariya wandru wakufuta wafanye débarquement, wawauwa, wawateresa, warenge na zibunduki zawo. Bunduki za pvili. Mohamed Bacar wakati adjola wawo, alishiya zibunduki zo Ndzuwani. Wakati wafanya débarquement, kapvara bunduki pvanu. Piya zibunduki zo za Ndzuwani. Pvafanywa politique ya DDR pvanu. Yaani ya udjo kamba wandru wapare zibunduki, waone wandru wakanazo, c'est bon. Kini bunduki za parwana harimwa politique, harimwa projet iyo kazapara 20. Donc bunduki zo Ndzuwani. À tout moment, bunduki zo zitswaliha. Basi wakati yadja para amba pvwana yezi ikaomba ya Ndzuwani, ya contre na yezi iliyo harimwa idaula. Be yo facile zibunduki zo haliha. Donc yo kaya kamba ne, ya mndru afahamu, yaani ya mndru ya lazima ni adji, yaani kustahashiyo. Ili udjuwe amba bunduki tsulo zaliya Ndzuwani. À tout moment. Zaliha pvo zuzi tsulo zaliya na leo. Mabasi djo rizidi. Ay, tofikiri ndji. Kaka za parwana. Tsuliya. Pvapvo iyo kayisi mba pvale pva mndru ahadawa na mndru kahadawa. Mana i principe, nyangu président Azali asidjuwa, hata wami nsidjuwa, mana wami tsika chargé de la sécurité intérieure ya Ndzuwani wakati nilo directeur de cabinet. Nsidjuwa i problème iyo harimwa mnofu wayo. Nsidjuwa amba lazima ni traitewa. Nsidjuwa tsena mana inamna i sirikali walio na mafikira ya utraite, tsi ndiya lazima. Ayi. Lazima ni i problème itraitewa na Wandzuwani. Sha tsi nde daula. Non, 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 non. Politique daula walo nayo. Iyo mbi. Iyo mbi. Marangu, nsueleza mwelewe. Tsimwambia ni waka projet ya DDR, yo projet ya PNUD. Wapara bunduki 20. Mana inamna i approche wakanayo. Waka déjà unyanganyifu nazo. Sababu na. Be leo, wami ntsifikiri mane, politique ya lazima ni itsongeze ripare zibunduki, lazima ni implique directement i population. Yaani lazima ni Wandzuwani wakubali amba dingo hi lazima ni ritowe zibunduki zini, mana zini hatwari. Mtru amwambie mwandzani wahe bavuni, mtru amwambie jirani wahe, amwambie mwana wahe, ka, naridjihafadhwi, mana yo hudjihafadhwi, naridjihafadhwi, naritowe zibunduki zini. Mana bunduki zini, hatwari harumwa si, hatwari harumwa intsi, hatwari harumwa dunia. Sababu mana wakati itso kwamba Ndzuwani, wantru kila mndru asikia amba bunduki, wantru mtru na investisseur katsoja. Mana asiri yamba, mana bunduki itsoja ikena mwana wa msuku tsika biro, Dari Nadja. Dari moso nsikia pa, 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 ma garde corps, wantsiki, wantia, wantsiki, emeza na ntsini. Ile ntsini, wale wanatsa walio bavuni, wateza uboli, umoja tiabi, umoja mharalia, wo wanatsa 12 ans. Na wale umoja kana na peya poshoni. Aitowa. Ta, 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 heureusement, kamkabili mnyawe. Wakati randa rapara mwana mtso ole ramsika, aramba amba yini tsi mrengia yo dagoni ya zinza bangu katrenda, ramwenda uno mwenye basi, amba utsina na zangina tsi za nibena mvula mwashi tu. Ha? Rimba 250 000 francs. Ariva kalachnikov mbili, ariva na ipeya ile. Ha? Yaani, na mvula mwashi tu. Bon, est-ce que wantru watowa mwashi tu déjà, mfano? Be pvwayi hukamba ne, lazima ni kakila, yaani wantru waelewe ntrongo ina mbe ntrongo hatwari. C'est bon. Donc, i impliquewa, wantru wafanye ce qu'on appelle une politique de proximité. We conseiller wa rais. Tsimwambia président. Zinu mwamba président. Tsimwambia président yemfikiriyo. Tsi basi. Yo yadjiri Ndzuwani pvo zuzi. Nsikiri mba, wami nakodjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Ewa. Ukaudjuwa? Tsikaudjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Tsizirongowa mba pvatsu yadjiri. Raze djarende. Raze djarende. Ava yo zo urendeha. Ava na urendeha huzidjuwa. Nakodjuwa mba pvatsu yadjiri ntrongo. Mana ntsi. Mana de tension yaka. Mana de zo iko mba muhafidhu aka akozirongowa. Be tsi tu. Kati tsende Ndzuwani, tsununkiwa mba ne, namna tsono magaya yahentsiwa harumwa ndzia. Wala tsona nyumba yiundrwao. Ha? Yaani mawe yahentsiwa harumwa ndzia, hunu na hunu na hunu. Wala tsona mawale vavahanu wa mambrasu, na basi magawa yale, mawe yale yafanyisha. I 97, i nahani za male ma, i système ikade uyo. Wantru wakarenge makamiyo, warenge mawe, wana hentsi mabavuni. Ivo, suku ya uyo puli ya ndziani waya puli. Ronao. Donc, yakonuka mba pvatsu yadjiri ntrongo. Be nsikira mba, wa mwana udjawiri mpvavi harumwa service za renseignement na zi intérieur. Pvadjiri ubovishi. Yaani, bon, en tout cas, pvahidjiri namna makaka lazima ni wami tsisiri ya hurongowa mba, kaka lazima ni kamba ne Ndzuwani harumwa uku mdzima. Pvwasi contre miri, wala tsi mwana shwayi, be miri iliyo na diamètre ya 1 mètre, uku mdzima, ikamba wantru kashinda wazia, amba i contre ni nyuma kele, be wantru wazia amba ne, simana ho ka contre. Be Ndzuwani yo ndzima i contre miri yo ilala montsi. Be daula ketsina renseignement, za mwando, katsele wantru. Djarada, zi pont, zele ta sudewa. Sudewa. C'est bon. Nsikiri mba pvahidjiri ulalamishi pvaha. I namna ya hu renseigner, na i namna ya hurenga décision, kayafanyishiha hali ya lazima. Yo lazima ni, ne analyse yaho yinu huitekeleza tsena, yinu yahe magaya, ne ze renseignements, ne mavushi yaho yanu. Iliho we conseil wa rais. Kana baraka vushia nwambie. Tsi conseil wa rais tu basi. Wami tsaparo zia hurongowa zo mfikiriyo. Wamwambia mba, nafahamu be ntrongo kadha kadha, nsonori, c'est pas bon. Wantru hurongowa, ah, nous contrôlons, ah, nous savons, ah, bon, haya. Basi utsandro mwantsi wa mtsi de ministre wa ntrongo kadha, wa ntrongo kadha. C'est bon, hao. Be wami mtru wa siasa, wami mwana wa ntsi, wami tsina wantru wangu harumwa ntsi, wami tsi, c'est bon, kapvatsi pvahanu Ndzuwani tsina mtru wangu. Ha? Apvo kana renseignement foro. Bien entendu. Emano wandru wanu renseignement foro, conseil wa rais. Watsuzamba, e namna yinu kabula ukanga pvadjo udjiri ndrongo Ndzuwani. Hau Docteur Salami, baada ngwambo yende mobile, yarete waraze djadjiri ndrini wakati kawo kawishe mavushi. Basi, ndo nwambia baba ni dhwamana na dhwamana be. Ye ngu dhwamana ya hurongoa, hurongoa tsi nda sinya, hurongoa tsi nda renge décision. C'est bon. Mais nsikira mba zintrongo za djiri Ndzuwani, kazaka dzami ya mtru. Wani ziproposa Salami. Salami suku akofanya grève ya heni. Ha? Aira Wandzuwani amba ne, wabaye Ndzuwani kamili. Wasike mwanadamu atsoshinda adihe pvanu aliyo. Sha kadja fumbwa mizinga. Basi wani mizinga yeka nde conséquence ya dunga be. Nge mkini hoka ye mizinga nge gouvernement. Et puis, wa profiter. Pvale 97, likauli kadololo. Nasiba Ndzuwani miri kwantwa mawe ya shushwa. Mdjama wamba shila Shiromani. Ivo mizinga nde ya, non, ule tsi nde mdjama we. Ule nde ni Ibrahim Halid. Ibrahim Halid. C'est bon. Ivo, imizinga nde ya kojwaliha. Wa bloqué, ivo walisa mizinga. Donc, en fait, système ika nde uyoyo. C'est bon. Mais, il y a quand même, yani, kotso djuwa nambia amba ne, yo normal, harumwa shisiwa kamili, wantru washinde wakantsi miri, harumwa shisiwa pia, wantru washinde wasude djarada, ike amba ne, wantru kawajuluhana ntrongo, ike ndro kubali mba iyo, yo ndi hali ya lazima nike no, zi service za lazima nizifanye zi hazi zo, kabla, mautundi yayi kabla, kafanya hazi yo ala lazima. Ye docteur ngo kubaluka wandru wandjia Mtsamdu wafanya zila, waroha na mizinga, hata waswili Maore, kapvatsi hata mndru mdzima yazingarwa. E ya pvili, ngo kubaluka wandru wababa wa Mtsamdu na wadzadze wa Mtsamdu, ndo wakwenda wahadisi wene e marebelio, hata ani wabaleze bunduki ende zao. We ngono kaya kweli, kapvatsi za bwanda pvanu, baina hanyu nyi wandru wa sirikali, ne zadjiri Ndzuwani. Bon, wantru mbili tantsaru, ya lazima urelewane. Pvwa i principe. I principe ya urais wa idaula, yo ntrongo mba nyangu 1997, yani, non, tsi Julia namna waye 99. Katare me coup d'État. Tsimdjuwa, suku ya handa na kumwona président Azali, suku ya président Taki yafa. Mana wami nafanya constat ya hufa ya président Taki. Ile suku ya handa na kumdjuwa, ba, mle colonel Azali, namba mwono, ra. Après, tsimfréquenté, harumwa i transition ya marehemu Tadjudine, mana tsika ndo médecin personnel wa marehemu Tadjudine. Tadjudine. Donc, wakati wo ntsumdjuwa zaidi. Aja reme coup d'État, kata reme coup d'État, nami mbambanano wangu nakana wana waye, kaparo kahali yangina nde iyo. Yani, j'ai toujours estimé ba Ndzuwani, lazima ni wafanyiwa, yani, wani bunduki ndo zarengwa ha bunduki. Ndi yangu fikira. Na hakuna mamba no, hondro harumwa ntsi kaparo kana hayi. Mana mtru udjuwa hali yandrisao, be mtru kaji hali yisiyao. Par exemple, nsimwamba na ba suku ile zibunduki zaliha, wami kadjeni na kao commande. Tsoka tout de suite ringi ya Mtsamdu rizirenge. Au rifanya gani, wikomo, hey, ifanye. Edi, wa, edi, kakila mndru ana yahe namna ya kufanya. Be président, nsikiri mba hukaya hemba wahidjiri, wasidjiri nkondo. Hukaya hemba wasife Mkomoro. Et puis, c'est un haut gradé de l'armée, afanya na stratégie militaire. C'est bon, nsikiri mba, yo haki yahe. Waye hukamba ne, wami civil, unu na docteur, il tranche rapidement. C'est bon. Donc, yo haki yahe. Ntrongo i principe ya hukamba ne, wasife mtru. Harumwa ntrongo ini, wasidjiri na ajali. Harumwa hadisi ini, hali yontsi itsokao. Ini mana natarongoa mane, wantru wanne kawalishi zibunduki. Be wa solution redzao. C'est bon. Ha? Yo namna ya hukamba, yani kasta hava hitradami wala wahidjiri ajali hari tsoko yontsi. Yo nde principe yahe, ya namna ya huona wala itsi ya leo, mana mtsi mdjuwa 99, ne fikira yahe, toujours nde namna yo. Bon. Maintenant, ya majeshi yatru na service za lazima ni na wao. Nsikiri mba pvahidjiri réponse. Mana kama wantru wanu watrawa, c'est parce que washindwa rema na watrawa. Ça va de soi. Neka wazia hurili alisa bunduki. C'est parce que wamaizi makatso shinda. Rema na wazia. Be ike lazima nika marshine risipare zibunduki. Ike lazima nika marshine riwarete. Karashina rawarete, mana msikiri mba bon, harumwa zintrongo zo, wahidjiri glissement. Kamdjashinda mwawareta, umwapanga wandjiye, mwapanga waroha. No, Abdallah, pvanu wa mtu. Heli mndru yaelewa ye système. Wakati wanu manana na wawe, mana wao upanga urongowa. Sidi halo. Ba, izo ndizo Wakomoro wendji waonesa uka, Abdallah, wao mwanadamu, kamdjawapanga, wao mwanadamu Islam, Islam karongowa ntrambo. Ah, pvanu e problème hoka wandru wanogose Sunu Hadji na Wao usijue ntrongo iyo. Docteur Sunu Hadji kudjenda wanogose we nani si Shamsudini. Na délégué, Nrwaba Dobi. Nurdin Midiladji. Nurdin Midiladji. Sha hukubaluka ya pvanu waka ajali, wandru wababa na wandru wadzadze, ata pvala we, wandru wa baba Ngazidja, ngofikiri uka ndo wako négocier wandru wala walawe. Non, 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 non. Ani, ila rukwadjelewa, docteur. Non, sifikira ba, wadi halo rongo, wani, wo djifutsa twani, attention. Ani, wakati mwengi, wo uno djiti harumwa mumbwa wa hiroso. Izo nde zidjiriyo. Non, mana uroso, non, ndo ningia harumwa mumbwa wa mwenyewe. Mtru, wanyu ma journaliste, namfanye djitihadi, mzunguwe zi kweli pvanu zilio. Lazima ni mjomba ne négociation ifanyishe. Négociation ifanyishe au plus haut niveau. Wantru wa Shimtsamdu wao, mababa wa Shimtsamdu wao. Eka secondaire. Be négociation ifanyishe au plus haut niveau, ya hema pvamana wao wa Ndzuwani. Ndo wafanya ye, wo ndo wako négocier zila. Bien entendu. Sababu, hata waye gouverneur unu. Na msho mundranya pvanu kadha. Be natsumia ni msintabishe, msinjau. Sababu, o secrétaire général wahe, nde hako mener négociation entre, sababu, avec des ministres, avec un directeur de cabinet chargé de la défense du président. Toujours ngwamba ne, wa mbaba Shimtsamdu, yo mwisoni. Yo mwisoni. Leo, yani, yo mengoni mwa msha, be négociation zo uzo, zimenewa au plus haut niveau. C'est bon. Donc, na mtunde, na mfadit, mujue ntrongo be usudjivutsa tu alo, irongo alo. Tondro pare mtru wangina wa, jaya sa, oreke ro fuke. Kapvatsi tabu sha iyo nde zidjiriyo, lazima rizambe. Docteur, apvaha, zila zidjiri. Naam. Au karibakisha masuala mayili ya mwiso. Naam. Apvaha zila zidjiri. Gouverneur Salami hafungwa. Wandru ngwaoneso ukaya kedjabidi yafungwa, hauka wo inde mndru yamilikishe Ndzuwani, kabla yedjambwa harenda uka hadjarenda. Tsi bahi, e namna ye mndru yanomewa, kedjadunge ndziya ya kisharia e namna wandru wambao. Docteur Sunu hadja ndo akaulindi uka, ndawe, hawanisi Shamsudini, eka etsoka ngapvo mabadiliho ya urenga badala, nyi nde mwabidi mrenge ye intérim yila, hauka nyi nde mwaka uwana, neze ndrongo zila mwaka uzambo kapvadjo djiri miharubati mwaka uwana nizo. Idje nikiwa Abdallah Mohamed. Sha nge mkini hukaya hudjivuru, hukaya ho mhantsi wa Abdallah Mohamed, wanu wamba uka Docteur Sunu hadja pvuha ze nvuu. Hama kadjadjibiwa bo Abdallah Mohamed yanikiwa, ngono ka hatrahilwa, ngono ka ntsi ndeheliwa izaka ubidi zidjiri. Apva ngaridjo zidjuwa nawe. Eza djiri Ndzuwani uzirenge dje, e kweli huka ulinda urenge ye place ya Docteur Salami awanisi Shamsudini kazidjarendeha, isababisha upvuha ze nvuu, bena haho ne mouvance présidentielle, ani wandru wadjuwe clair. E sababu mana komruhishiyo bo hari pvanu, rangu zila zidjiri, komruhishiyo Docteur Sunu Hadji. Très bien. Na muri kwandza ridjuwe namna wazirenga, ne daraja namna iliyo, no mseduku haho. Djibu utoshe comme je le fais d'habitude. Non. C'est bon. Ya handa, lazima nilikubali, ntrongo ini mba, wasi maislamu, Mwezi Mungu nda kadiri yao mtru aka raisi wa daula, na Mwezi Mungu karihi mtru, shirikoma katsoshinda shivinga. Ndilona hao. Donc, sikiri bade, ni jukumu la raisi wa daula likentsi pvapvo, maida lazima ni kakala ntrongo yahe ntsi, ayirenge jukumu. Donc, maonezi yahe, yede yo maonezi ya lazimwani. Ya maonezi yahe, yede maonezi ya stahiki. Ya maonezi yahe, zo nde za lazimwani zifanyishe. Iyo ntrongo ya handani. Donc, wasi rilio mabavuni, karavotewa, karisi marais wa daula. Rina mafikira, be mafikira yayo, kayasi sawasawa na yahe. Na waye nda lazimwani aone, yo ikao mana nda aona omba, yo nde ya lazimwani. Donc, tasawari tsimwambia na namba yangu, 99, namna kubaba ba lazima rasha miriye, wantru wale Ndzuwani. Na yako na makono kayina hayo. Mana idi hapo mafikira. Tasawari ni siku ntsote ndo raisi. Nisione tsena halo, ma lazima ushamiri tout de suite. Sababu nao. Donc, encore une fois, mtru kariha mdzo, katsoshinda autiya na Mwezi. Ye Docteur Salami, mwendelo wa haka nao. Wami hale mzwenzo entsini. Hale mzwenzo udzima wa entsini. Kadjeli tsikale président Azali, tsuka tsi mfungu hale. Ayi. Kabula zilo djiri. Kabula zinu. Tsuka tsi mfungu hale, mana, tsisina mwana fuku wa sindzano ni mkubaliwo. Mtru amkomeya harumwa udzima wa ntsi. Msukira mbane, i hairi ye ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Wema wa ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Maendeleo usoni mwa ntsi yatru ini, ndo udzima watru. Na udzima uwo, udhwamana wawo lazima ni uke nde uindzuwani na uwandzuwani. Wo ndo madhwamana wahe udzima wahe ntsi. Djapvo katsena wa madhwamana wahe ukamba ne mwana mdjuwa nde arenge uhuru wahe ntsi ini. Na lijimbo la twaifa lile lahedzewa na mwana Mndzuwani, ikao amba kausilivulishia iroho ya mndru yoka harumwa. Donc, usikiri mba uteza. Uteza udzima wa intsi, kaisina nafasi, tsoko yentsi lazimu tabuliwa. Na gouverneur Salami, akaende ta shetwani mzaini, akotsaha teze udzima wa intsi. Wami à la place ya président Azali, tsoka tsi mfungu, allez. Razi la zedja. Razi la zedja. Bo, sono ngwetse na zile. Iyo ndiyo position. Be wa mtsindo rais wa daula. Rais wa daula wa rongola Azali Assoumani. C'est bon. Bon. Leo, msikiri mba zi acte uzo za gouverneur Salami. Eba nuza bari nako changer secrétaire général na directeur de cabinet. Tsi sheria shimnika ngena haki, weke ndaba. Bano sheria kashidjamnika segonda ule. Eba nuza bari ndi, eba nuza bari ndi. Ndzuwani harumwa mtaharuku karsinkia wanilia Ndzuwani hima rongoa amba haraka be watrongozi ndio unu. Be adjama anda. Zoka sita. C'est bon. Trongo zo pia senyesa ukaribu funu wahe. Na zitrongo za kuidji. Docteur. Kadja haraya, kadja hare maandamano. Be ntsa ndrongo jao. Naam. Ntsa ndrongo jao. Maintenant, président hafanya choix ya mndru ikao amba nenda haka bavuni mwa gouverneur Salam, na mrenga. Tsirongoa na encore une fois amba, wenda lona hikima ya lazimwani. Wami, kadjaka tizisiwa. Tizisiwa shawiri, tsirongoa yangu nifikiriyo. Bien entendu, tatso mfikiri ne unu. Kudjadjo fikiri Abdallah Mohamed. Tatso mfikiri ne wa, yo, yani wami tsi hana, yani, contre ya ukutuzi, nyangusu kukutuzi, wa hedji na contre ya wakutuzi. Abdallah Owe mkutuzi. Ewa, ndapvo ka Abdallah Mohamed mkutuzi. Mkutuzi, apvo kazidja udjibia. Kazidja udjibia, yewe udjo djibiwa ndo. Marangu, marangu, naam, marangu, marangu, kazidja udjibia. Be wami harumwa yi namna yangu ya uangalia, na uendesa. Yani ntrongo mbovu, ya hidjiri wa mvendza ni rishinde rifanye hazi, ata ikauhe, ike ntrongo ndjema. Wakati président akubali amba ne, aha, narenge, Abdallah Mohamed. Ahudunga zinau za sharia na zizo narenge Abdallah Mohamed. J'étais le premier, ya umwambia Abdallah Batan. Pvo djana uka mkutuzi. Pvo djana ukana Salami, mwakotsa mshamiri daula. Leo na idhwamana ya Ndzuwani. Ndzuwani. Djenyese dhwamana. Mana mwanadamu nde waka uhao, mwanadamu nde abuzu hao, mwanadamu nde atrendao, mwanadamu nde afanya umbi, aja afanya ndjema. Na ika leo Abdallah afanya ndjema, ta ze effacer zimbi zile za ukutu zile nako zirema. Ntsomremia Abdallah masama. Donc, tsere tsimwambia directement. Na iyo tsifanya ta interview Ndzuwani, na mtsurongoa amba, non, Abdallah mkutuzi. Rera Abdallah mkutuzi. Usubutu yamba raisi tsena. Basi, jamani, simwambie ye mwenye amba mkutuzi, basi raisi ntsuro baba Abdallah mkutuzi, wanya nsiri ya tini. Abdallah mkutuzi, mkutuzi jusqu'à pvo djana. Bene ika leo Abdallah akubali amba asibuzuha afanye namna itsosongeza intsi yatru ike harumwa hairi. Ntsomremea Abdallah masama. Nami tsere tsimono Abdallah directement. Tsimwambia. Mama nyangu, wa umbeli mwe tarehi leo, usilishe ya hujuje tsena nayi, be ifanyie ihujuje fedje. Nami nsikira amba ne Abdallah elewa ntrongo mbili muhimu. Aelewa amba kapvatsi pvwa hupvira. Gouverneur wo tsi raisi. Gouverneur wo mrumwa wa daula u ntsini mwa zi amri za uraisi. Ndehalo. Ntrongo ya elewa. Aelewa ntrongo ya pvili. Naye rongoa amba pvani mndru ujo dailia. Be pvakati namna ya hudailia yo menya. Zile rako zifanya pvo zuzi, zako menya. Hata na bahi. Hata na bahi, azirongoa harumwa discours ya nsikiri mamwe. Ngo amini. Pvani mwanadamu ana urongoa, ana na zitrendwa. Arongoa, asidunga zitrendwa. Asidunga zitrendwa, ola, nsikiri mba président hadjibu. Hadjibu amwambia amba ne, wami nde uduktera, wami nde nsinya ordonnance. Wende dalao. Dalao. Na ika dalao kali sidje mantsoto wa dalao ntrela ngina. Nsikiri mba, le jeu est très clair. Le jeu est très clair. Docteur. Wa Abdallah aelewe mission alo nayo. Na Mwezi Mungu nsikiri leo amba i nafasini abuzudze mbi ha ndjema. Adjifanyie namna yangina, batide namna yaka. Mwezi Mungu amdjaanlie, mana wani bora mwiso mwema, rahana mwiso mwi. Neka Abdallah sisi ya fetre. Allahu Akbar. Mwezi Mungu atsomdjaanlia isi ya fetre, Aisiye fête na intsi ipare ya manufaa ya ufête iyo, ne shisiwa sha Ndzuwani shike fête hasobiya waye. Docteur, hauka ribakisha na masuala mayili bahi. Naam. Ndala bakisha na dzima, tsibakisha na dzima. Apvo tswambe la hundje ntimizi ba isa itsoha. Docteur, le suala liswa pvanu sha kudjalijibu clairement. Ya ukana mndru ngono hama userve Colonel Azali haku haku. No mndru katsona hama ze revenus zaho ngazidjao, haka mndru wa siasa. Bien sûr, mndru wa siasa katsufanya siasa yadje yaende mbepvoni. Sha mfano siasa hundre poste ya politique. Hurumishi Azali, hau nde mndru akamwake harumwa Sepani, hutrende hauka directeur wahe campagne au niveau national, huroha harumwa parti yaho, hauka, ikale hauka bakisha harumwa Juwa, hudjoka nga mongoni mwa ze sampanga zahe Juwa. Haukana baanda Sambi, ruono kaka urenge vice-président 2016. Apvo lelo ukana, hudjoka ukane poids yaho harumwa Juwa. Hutsaua uroha harumwa Juwa ya Sambi, hudunge Juwa démocratique, haudunge ze fikira za Colonel Azali. Sha mndru katsona hama ze faida zaho ngazidjao, ngapvo voti zidjao tsena. 2019. Docteur, ngorambio pvanu ukana, ngodjo rudi uhimiliye dingoni mwa Colonel Azali tsena urudi umserve tsena. Suala la pvili, yeba docteur, ngawe candidat harumwa zile tsaguzi za gouverneur, au ngodjo himiliya e candidat e sirikali wadjo hundreha. Ili rike clair, wakomori warambuwe. Karino djise langu ritsanganya apvo bese tso. Lo djingi, kari mdjibu ngudjo. Arudi ridjo be naho ne Sepani. Ba pvanu msedi yamba uka ngapvo problème, harumwa Sepani. Aya, harumwa ye mouvance. Abuti docteur silo kavungu. D'accord, ok. Très bien. Harumwa mouvance. Mdjibu très clairement, mwelewe hadisi. Naam. Yanda uhusu le Juwa. Naam. Wamtsina la harumwa le Juwa. Naam. Le Juwa ndo watsaha wamtowe tanashtaki. Naam. Hasobiya ntrini, hasobiya na kotsaha, le Juwa like parti politique ya kweli, wasike ma mndru mdzima nda rongoao zitrongo zitindze. Ya pvili, si haraya ukamba ne, rimsaidiye président Azali apare yezi, suku ya pvili djo rihime rimane na waye. Tsi haraya matrongo ritsifanyishiye, mana yetsi ndjema politiquement. Wantru wambo fanya siasa, wantru udjuwa sho wafanyao, mana décision politique, wala mwayirenga pvale lazima kama msangaliya maha 50. Donc, wakati rakorenga i décision, msaidiya président Azali, ke lazima rangaliye maha 50. C'est bon. Donc, tsi haraya mana tsono mba yetsi lazima, surtout, na izo zatsonga rakondo watsa wamane, kazakadunga ndziya. C'est des problèmes ya assemblée, wala c'est des problèmes ka président Azali, harumwa zi compétences zahe, arenge décision afanye rupture na i Qatar. C'est bon. Zo, si ça me karako msaidiya président Azali, ake président, le jour ke président, ujumwahe. Bera kumsaidiya ake président, ake na dhwamana zo présidence. Donc, tsi haraya umani uwo, udjuwa wao no mba wao tsa contre na wao. Donc, wafanya zi congrès zao, wantowa, be alimradi kishtaki, na mashtaka na shtaki, iréféré, irongoa mba tsa harumwa le Juwa, na tsa harumwa zi dhwamana za lazima. Donc, ire mana leo na i Juwa démocratique leo. Ya pvili, nasuki mba président Azali wasukuwa kahidjibu i hadisi yo. Kahidjibu i hadisi ni mwerongoa wana ba, kasina dhwamana, kasi, kahirongoa ba, wamtaka bavuni ha président. Conseil. Ha? Apara mnye wampihi ta, mpihi président mnome ministre des Affaires étrangères. Sabu na, aja ministre des Affaires étrangères walio, a obligé avire ha hule, iwa mpare président. Na iza hale zile hule, akovira couloirini, angia ha président. Wamkere hero ngombe ntongole président waye udjibia wantru, asobia wantru. Sisi suivi, mana kanambia yo. Bamuro ngombe waye udjibia wantru, asobia wantru. Après ndjibu bana mane, c'est vrai. Natsopvendza nikena dhwamana tsina ndrubwavu, rana zo ndiko nazo. Mana tsina zintsida. C'est bon. Nsamina mbane, miongoni mwa wantru watsodjuwa waka ministre de la santé, mani ndo wami. Nsamina mbane, ntsodjuwa ndenge na dhwamana za ngina udjumwa vavo nazo. Nsamina izo zontsi pia. Mais, encore une fois, wantru pia kaka ma ministre, wala wantru pia kaka, saburao, na raisi da hentso ministre. Mais, alimradi. Ya handra, na utukufu kambane, sababu na président. Wakati wontsi ntsanimwone président, nimwambie zo mfikiri wontsi mpara tsimono. Bwana ntrongo ndribwavu mba yo ndjivia ha président Azali. Zo kweli président Azali, atsofanya asifanye, be weye utukuza ya akili ya umwanadamu. Yaani ntrongo iko mbali nifikiri yo na imwambia yo, katsi yo namba yo, be tso discuter, atari neta pale bana namba maha, d'accord za hozo, be wami sifanya deni. Yo ni hali ya lazima, na mujivua na ntrongo yo. Sababu na, yo, wamwona mba wo utukufu zaidi, na ntrongo itso ko yontsi. Ya pvili, nsikiri mba, dhwamana, va dhwamana na dhwamana. Nyangu nlio bavuni ha président Azali to pare leo. Zidhwamana ikao mba ne ndeni zirengeyao shabaha. Dhwamana za twaifa. Assises, référendum, dialogue. Ha? Dhwamana za twaifa. Be tsi seri mwa dhwamana za idaula uyo, mba tsa ministre, ya, utsa, c'est bon. Sikiri mba zo dhwamana ngatiti. Certes, dhwamana zizo, zo kazikana signature. Be harimwa ulibovu wayo mana wantru wavolao djarada orde zizo, waendese fo de, uaminifu mlibovu. Uaminifu mlibovu. Uaminifu harimwa ujuzi. Uaminifu harimwa expérience. Uaminifu harimwa umakini. Be uaminifu harimwa uonezi. Bei, kapvatsi wanadamu wanu waona ba, yaani, wantru ufikira mba utajiri wa mwanadamu, ndakatana na pesa. Ba utsujo kena utajiri wa maarifa, utajiri wa hikma, utajiri wa, donc, omi nsi himidia na uvoshelea marahaba Président Azali, haivo ikao mba, weye unimba zihazi za twaifa, hai hikma ya, yaona mba, Sud Hadji astahiki aendese ntrongo ya twaifa. Sikaria rafi. Bien sûr, tsina ambition da, ntsopvendza nikena ministre. Basi ke ntsopara pia, tsi halo. Be suku itso ja mfano, ainsi de suite. Donc, utsi sina uharara utsoko wontsi. Ya pvili, encore une fois, idjarada ya mafikira nilo nayo. Suku tsi djibu ya mafundi mana ikawa tsawa livwa mpesa nyengi na rafa yetu andrenge. Tsi dani? Tsirongo. Basi suku itso kamba mpesa le ntsahao. Ntsolishe siasa. Nenda zuka mpesa lanzikao. Ha? Be, na ika siasa yaani hudjitolea harumwa ntsi, hudjitolea harumwa mafikira, hudjitolea harumwa engagement ya utsaha intsi yaho yende usoni. Yo kapvatsi ntrongo za mpesa vavo. Bizu sacrifice mpuntrufu. Ha? Waingia wo mwana mshongwe, tsama, Sud Hadji kadjila kulishe. Naridjiye baye, donc, ingendo no letsa, donc, ye donc, movance. Donc, mkana baraka, voilà, yo de halo no strongo. Uhusu hukamba nike candidat. Mtru afanyao siasa, weka kana fikira langi na katsi de huka mvamana avotewa suku. Ha? Ka kila suku nifanyao siasa, ka kila suku tsa candidat. Sababu, wakati mdunga manao na wanyawe, lazimu mwafikane. Ha? Wantru wafikana. Wakati ujo kama kafikana. Sababu, wani wakati wa mushanga hunu ba, he, wani sika irongwa démocratie, sika, be, waila wa mtru arongwa ba, wa mtru tsina d'accord na mafikira yani, wa nsilawa, wa mtru arongwa ara trahi. Ati mana wavo tini. Ili démocratie. Kamru alawa. Ka, mtru ula kasa mini tsina zila kofanya. Basi asibaki arneni. Démocratie, de iyo. Iukweli wa mwanadamu de uwo. Eka mbaba nda na fikira ono ke fikira ketsulo lana ngawe ne haki ya. Bien entendu, tsisina, atafsiru ka ngawe na fikira ya ula warumwe movance. Non, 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 non. Nakotsa neleze de iyo rabuzi. Amba wani tsitsorongo wa mtru. Ka ula wewe tsi aibu. Non. Non, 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 non. Yaani, ntsa nimwambia namba ne, harumwa yangu maonezi. Yaani, zini watu, amtrahi. He. Wani risifanya siasa. Na ika mtru ule akavola kaumba shushaho. Enda na shibuzi dzana mnangi na hoko. Ashi, saboro hao. Au mke mafikana trongo fulani, kwa idunga. Bene ike de harumwa siasa jimla. Uja uono mbane, no, tsi de halo. Titsojua na dunga mana na wao harumwa introngo iyo. Président Sambi, ke kila suku nakumwambia, Monsieur le Président. Suku utso nambiao. Amba intsi ini ka kila shitru watru washike hayo. Ne suku utso nambiao maka lazimu ruwanie Maore, pvamtsi na wawe. Point à la ligne. Yo valable na Président Azali. Donc, tsina principe mba zo ka lazimu ni za komelwa. Mana nisifikiri mba zo ni za rifanya rilio ntsi. Be ukamba ne, mtru kasina d'accord na inamna i gestion ifanyishao. Asilawa. Yo haki yahe na lawa. Wami, tsishika na mundru hunu na mundru hunu. Wala tsishitsatsaya nafanya ntrongo. Be na mufanya wa muirongoa, wantru pia wejua. Kadjeli tsikana mafikira ya hulawa harumwa mouvance. Hukana fikira. Non, kadjeli tsikana mafikira. Si j'avais des pensées ya ukamba nlawa harumwa mouvance, tako tsunidjisa. Be tsuka mani wikia, kabla hujua mavale, suna haja kamfe. Donc, tsisina mafikira ya hulawa harumwa mouvance. Par contre, natsopvendze mouvance irenge udjirma. Ngokubaliyo msede yamba ukaya ngapvo problème harumwa mouvance. Ngapvo problème, réel, le problème politique harumwa intsi d'une façon générale. C'est bon, non. Mana, raha karabalighi nga siasa hali ya lazima ni. C'est bon. Yaani, wanadamu, kapvatsi mwanadamu una kubali aja assumer. Yaani, weka kila mtru uria. Mana, ule ufanya mana tsamwa poste, au uria, ndo tsala tsamwa poste. Ukautsa ufanye siasa na introngo yo dingoni, sami ni mba utsoshinda wende mahali. Ni waja, ulazimu ukena idjirma, bien entendu, yo kamba utsoshinda udjile. Na kana masutu la. Tafsiru ka, ngawo harumwa mouvance, sha ngapvo problème. Ngapvo problème. Zo lazima ni zirésolvewa. Problème zo lazima zipare solution. So, voilà, lazima zipare solution. Mais par contre, mratsorongoa amba asila, tsina hadjara, wala tsina amba wale, we atrahi, au, non, non, non. Apvo ni alawa ne wandzo alawe, kadja trahi. Kadja trahi pour moi. Kakila, yani, non, but neka tsambi, kapvaka contrat ya ntrongo. Contrat yeka astahiwa. Wantru watrahi, atrahiwa, atrahi. C'est bon, non. Mais pour l'instant, si kina ba wantru walawa harumwa mouvance, au wafikiri ntrongo zangina. Wa harumwa problème za ukamba, bon, wasona namna ngina, wane wasona harumwa élection, ma politique, wane ntrongo zintsi nde Komori tu. Ndika mwangalie dunia hali iliyo wanyawe. C'est bon. Be mndru kama wantru ngo mdzima wa Komori, wantru mrenga mfanya sinema. Ahe ata. Alors que non, sa wananyawe. Mndru shokana mafikira yangina pvo djana, akana mafikira yangina leo, akana mafikira yangina meso. Ali mradi, yo uka ndzuzuri wakati kama mndru ule, harimwa indzia ya siasa ayidunga, kayapvatsuha. Be neka usipara ba mndru ule, adjikubali amba ye siasa he, namna hali kadha. Be leo mpara heya, meso mpara ashuku, baada meso mpara alala hunu. Yo, bien entendu, non. Kaitso, naam. Kaitso jua yaka. Bwana waziri, emana risanga ritsoha. Mtsoha, mana tasiri ka ukusudi ritsi huzise zo ra uzisa Msaidie. Mana karidja rihuzisa yese ni djau, président mba djau. Na apvo nganyi mouvance ndzima, au hadanguha, apvo ngaritsongo rudi reredjeza débat ndzima. Ida kumbuka yo mi docteur. Ade mana nambo karika kusudi ri, ezindji ri, rike karihuzise zo ra uzisa Msaidie uka nganyi mouvance ndzima. She zo ratsuzisa Msaidie, zo ndizo ra kwandza rihuzise. Ha suala mwiso kaudwaza mna ndrongo, upvehe message ubedi ya baye. Bwana waziri, conseiller wa rais, ngaridjuwao ukaya Ndzuwani huzamba ndro ka ngapvo problème, na tsi ndapvaha mkini pvake problème. Ngarendo harumwa élection 2019 zahabiliwa ne rais wahe daula. Engono dje ye terrain yaheze voti zinu, hususwani Ndzuwani, na watangora mbi oke mouvance présidentielle ngono ka ngapvo mushkil, engono ka ye terrain lo Ndzuwani ho mfungwa wa Sambi, no mfungwa wa Docteur Salami, no wandru walo prison Ndzuwani, no wandru walo prison Ngazidja, eba ngono kaya ye terrain ne mizinga yadiha Ndzuwani ila, ngono ka ye terrain politique, ndiyo yo enda harumwa voti apvaha, tsi nde ntsi, nde mouvance présidentielle ne rais wahe daula ne sirikali. Ngamonao kaya, sur le terrain apvaha, nganyi wodjuba sur le terrain, yele randa yinu, kapvatsi hata mushkili ngamdjo shinda mkingiye, le dudja lilio harumwa yentsi, ne le dudja lilio Ndzuwani, ngamdjo shinda mmaîtriser mwende harumwa voti wari pvanu, heze mushkili mbani na mbani, no mushkili wadjiri Ndzuwani, na zinu wamba uka, pvale zilo Ndzuwani raha, nganyi wodjuba sur le terrain. Eka udiwaza mna ndrongo, ngodjo djo pvehe message, bwana waziri. Kapvatsi problème tsoko yontsi. Tsodjuwa ridunge harumwa ye terrain, na u candidat watru président Azali, atsodjuwa apare ze élections. Msa mdécider ke candidat ndaye? Wasi hunu, we mwenye ule lazima mana Msaidie yamba uka raha. Wasi hunu, kubali amba président, nyangu suku rafanya mouvance na sir kubali amba ne, ramwenda harumwa élection, u candidat watru, le président Azali. Apvo yo mwatso afikiana ndo gouverneur. Ndo gouverneur, voilà, wa masiwa. Be, we président Azali, lazima narongowe amba tsa candidat. Hasa karongowa amba candidat. Be nyangu suku rakufanya mouvance, nasi rangi amba u candidat watru, suku pvatsu ko élection, le président Azali. Ritsodjuwa rende harumwa ze élections. Pvani bunduki zo zilio Ndzuwani, zina zikuli za wandru. Ne Ndzuwani, yo tsi Ndzuwani ya, yo tsi ya président Sambi, yo tsi wahe, wala tsi ya ancien gouverneur Salami, wala, tsi bo no. Yo Ndzuwani yatru yontsi pia, kila mndru ana ifuvu. Pvo zuzi mkini wakati raka kusumanya pia ika ndi bo pvwa rwalujua. Be leo wandru wanise, wami, Vulkamali, tsi bo no. Kila mndru ana ifuvu la Ndzuwani. Donc, tsisamini mba ne, pvwa namna ya hurongoa mba pvale pvwa, no, Ndzuwani yatru yontsi pia, na wasi rapare, rendre, na wao tso wakiamba makandida, pvapvo, alhamdulillah, mana pvapvo, wandru wakubaliana, zintrongo, risidunga, izo zadunga. Sabu kakudje ndo gouverneur, candidat gouverneur kuna uroha, roha mouvance. Tsami nsija, tsami nsija, tsami nsija. Bon, maintenant, mouvance de lazima ni normal, itsauwe u candidat wa ma gouverneur. Lazima mndru ake na candidat harumwa candidature. Sabu nao. Bon, za haki, za kweli, natsopvendza ntsaula. Ha? Natsopvendza ntsaula. Mais, encore une fois, nsikubali amba umuhimu, tsi nde ukamba nde wawe, umuhimu nde zo za lazima nezifanyishiwe. Katsatsaulwa, ntsosaidia, Mweka omba ndatsaulwa, na humwambia yangu mafikira nifikiri omba ne, ahifanya, ndetsofanya ndjema. Ndetsofanyao khairi. Ndetsotsongezao ribuzudze zo kazaka ndjema. Ntsumwambia. Ni tumaini suku yangina tsena. Tsisa mi namba leo, tsarenga position ya ukamba nike candidat à tout prix. Mana pvo zuzi wakati wa président Sambi, mana tsatrende ya candidat ya gouvernorat. Nami tsika candidat, kati préparé nike candidat. Ni mtru ngudo yuyu, wanyo wanambia maneno no, wani risifanya hali kadha, tsikubali. Donc leo, c'est la même chose. Mais, encore une fois, nisuhambia bo Abdallah, wami tsisina mbapvale matswandzi, non, natsopvendza nike candidat, nitsaulwa nike candidat wa gouvernorat ya Ndzuwani, mana tsina nisifikiri zintsida, tsina idjirma, tsina na uonezi, watsoshindao ni porter i solution ya zi problèmes zikao Ndzuwani ka klasa. Sabono, harimwa intsi ya. Message. Bon, ya pvili, nisifikiri mba, lazima ni harimwa intsi ni,